A si ahcun Baibal Cathiang kan rel lai i kan rel dih hnuah hramthawk thlacam nih thla a kan campiak te lai. Biaknak inn na kal tikah hin i ralring. Cuka i na va kal tikah zeidah ka cawn lai i Ka cawn khawh lai, ka cawn khawh lai ti kha va ruat tuah. Cucu a hmaanmi thil le a hmaan lomi thil a thleidang kho lomi mihrut hna nih an pekchanhmi nakin a ṭha deuh. Kan caan te ṭhan hna sih. Dawtnak le velngeihnak khatmi kan biakmi kan Pa kan Pathian Bawipa Nifatin kan nunnak cio Bawipa nangmah nih lam na kan hruai. Bawipa kan ṭuan kal khawhnak cio ah siseh, maw Bawipa cuang in kan nau le sang kainak cio siseh, Bawipa nangmah nih na kalpi hna i tuchun nan thiang hna zong Bawipa dam le lawm tein nak kan lung a lawm. Maw Bawipa tuchun Bawipa caan kan hmannak zong ah nangmah nih kan kalpi law a karlak ah Bawipa Satan ṭanpawh hna cu um lo tein Bawipa kan caan zong Bawipa tlawng tein a dih khomi kan siter. Tuchun kan caan hmannak bik nangmah na kut chung kan i chanh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min kan Pa kan Pathian. Sicun hla in Bawipa thangṭhat dingah kan dihlak a dir kho rak dir hna u sih law nihin ni chun caan ah nang le kei nih harsatnak kan tong ah seh lawmhnak caan kan ton ah siseh kan ruahchannak a ṭha bik cu Bawipa lawnglawng a si. Cucaah cun ruahchannak ṭha bik timi in lungtho thanuam tein Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu Pathian cawkmi a thi sung bik a ka ṭawl cang. Amah duhnak zul. Amah duhnak zul thil nuam bikmi Lunglawmhnak thlam cu lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van khin an rung tum i dawtnak le vel na kan rungpi. Mah hi ka tuanbia le hna. Mah hi ka tuanbia le hla si. Sun ni tlak in khan Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in khan Bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zoh in ka hna zungzal in a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia le hla si. Amen. Hallelujah. Chun ni tlak in khan Bawi thangṭhat hi. thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sualchia sernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Ka leiba a cham a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sualchia sernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Maw vailamtahnak kei ca luatnak na duhnak lila na langhter. Ka thlarau hla sa Hallelujah thangṭhatnak vialte kan pek. Zohhmanh thlan khar lung ai thawn khiangrang puan lawng amen. Hallelujah, thangṭhat u, thihnak in a thawhṭhan. Maw vailamtahnak kei ca luatnak na dawtnak lila na langhter. Ka thlarau hla sa Hallelujah thangṭhatnak vialte kan pek. Thangṭhatnak vialte kan pek. Amen. Super lingin a vialte Bawipa ta si ko seh kan dihlak kan ṭhu hna lai. Praise and worship cungah tampi kan lawm. Bawipa na mang chin hna seh. Tuchun zong Bawipa na caan ṭha kan pek caah mah min hmasabik ah thangṭhat si ko seh. Tuchun tlangthang rak chuak khomi online a pumi vialte Bawi Khrih min nan, na dihlak nan kut kan in tlaih hna. Thawngthanhnak kan van kal hlan deuh te ah Khawhdonnak kuttlaihnak kan van tuah ta lai i Khrihfabu dang in hmun dangdang in a rak pummi pumh a kan hrawngmi nan um si ahcun zaangfah tein van kan dirpiak ta u law tiah kan sawm ta hna. Nan um rua lo, kan hmuh hna lo bia sang maw? Okay, kan lawm ṭhiamṭhiam. Si ahcun tuchun caan hmangtu vialte Retheimi zaanghlei cawimi vialte nan dihlak cung kan lawm tuk timi kha hika hmun ah hmasa bik ah van chim kan duh. Zanzan teacher training tlamtling te kan tuah kho. Kaimi vialte a kan cawnpiaktu kan dihlak cung kan lawm tuk timi kan chim kan duh. Worship workshop zong tlamtling te kan tuah khawh caah kan lawm. Culawng si loin Board of Mission hruainak in hika a voikhatnak CBC nih kan tuah khawhmi home mission timi hika kanmah le hmunhma ah zohkhenh haumi tete zohkhenhnak kha nizan ah tlamtling ten onnak kan tuah khawh i a min ah Agape Ministry te kan auh i tuan deuh zong kan slide tuan deuh i phan min na rak hmuh lai i kha zong kha nizan ah tlamtling ten onnak le thoknak kan tuah khawh timi te kha hika hmun ah van chim kan duh i lunglawmhnak kut van pek ta usih law si kan lawm tu a kan hruaitu vialte retheimi vialte kan pastor thok in board of mission le a dangdang zaanghlei kan cawipiak dun dihlak cu kan lawm tuk. Bawipa nih hmang chin hna seh. Tuchun hi kan Pastor John Zathleng ICBC ah nizan kha cawnpiaknak an sawm i tuchun zong thawngṭha chim dingin khatlei ah caan hman lio si timi kha theihter kan duh hna. Nan thlacamnak thawngin senior pastor zong tu hi duhsah tein a cak le pan i ṭhu kho dir kho din hmun ah a um ko timi zong kha hika hmun ah theihter kan i duh hna. Nan thlacamnak in rak bawm rih timi zong kha sawm chap kan in duh ko hna. Cun kan hnulei zarh hnih zarh thum chung Camp Victoria tuarpinak ah kutsamhmi tete zong zong na dihlak cung kan lawm tuk timi kha van chim kan duh i tuchun ah a chuakmi zat kha kan rel lai i EC nih herh ning in kan rak pe chap te lai timi zong kha van chim ching kan duh fawn. Tuchun pangpar a kan hlutu hi hika Pu Biak Mualhlun le Pi Zung Thluai an fa Biak Chan Thawng Mualhlun a chuahcam le cun Sui Lian Pi Pi Biak Zing a chuahcam lawmhnak Khrihfabu in kan hrawmhmi si timi kha theihter kan i duh hna. Pumpak pakhat cio Bawipa nih thluachuah pe hna seh, damnak pe hna seh law lamhruai chin ko hna seh timi kha chim ka man duh. Children Ministry le in thawngthanh ding hika hmun ah nan theih ciami van nolh ṭhan kan duhmi kan fale cawnnak hi 12 bak ah an thok caah 12 hlan hrimhrim ah phak khawh rak kan zuam piak u timi kha nu le pa nawl kan duh ko hna. A ruang cu a tlaimi an um caan ah khin cawnnak hi tlamtling a thok kho tawn lo i cucaah cun tlai lo ding tein na fale phakpi khawh rak kan zuam piak u. Cun Bible cauk ti bantuk catialnak cauk le ballpen hei ti bantuk kha tlamtling tein an philh nakhnga lo nu le pa nih khan a zan tein timhlamnak rak kan tuahpiak ti zong sawm kan in duh chap hna. Cun an ṭang benh tete name badge tete kha kan fale an tam tikah khan an min kha chinchiah awk kha tlawmpal te har deuh tawn caah name badge kan hmannak sau ngai cang. Khate kha an thlau sual nakhnga lo kha zingka khan a zan in zing in timhlamnak rak kan tuahpiak ti zong kha sawm chap kan i duh hna i a thlau sual min um sual si ah khan cun pakhat ah fang nga liam sala timi zong kha theihter kan i duh hna. Cun a zarh khannak thlathok zarh khannak paoh hi kan fale vialte cun hika aa pummi zong lai lai thil thuam tein kai khawh rak kan zuam piak u timi kha ka sawm kan in duh fawn hna i cun hika i ka man tarmi Lai carelnak Lai cacawnnak Junior 1 timi khi hika kan chia school teacher simi Pu Biak Hmul Lian Hlawn Ceu nih nizan ah khan amah nih a kan ṭial piak i nizan ah khan release tuahnak zong tlamtling tein kan tuah kho timi kha zapi sinah thanh kan in duh hna. A kan ṭial piaktu kan siapa cung kan lawm i nu le pa zong nih khan Junior 1 a kai ding paohpaoh kha hika NZB nih an zuar lai i chuah pah khan rak kan zuar piak te u. Ukkhat ah fanghra te lawng si timi kha hika hmun ah thanh kan i duh hna. Cun thawhlawm peknak kong he pehtlai in statement kan chiah ciami kha lak khawh rak kan zuam piak u. Caan caan ah kum dong a hlei tawn i a la lo min um tawn caah khan ti tial piak ciami cu lak khawh hrimhrim rak kan zuam piak timi zong kha chim ka van duh. Cun tax statement caah khan tial piak a duh rihmi min pe rih lo min um si ahcun min pek khawh si rih. Cun thawhlawm peknak kong he pehtlai in van peh chih kan duhmi cu online in nan pek tikah nan min tling te khan rak kan ṭial piak ti kha nawl kan duh hna. Nan email zong kha a cheu cu email pahnih pathum neimi kan um i nan hman tawnmi te kha rak kan hman piak ti kha nawl kan duh hna. A ruang cu nan email te kha online kan pek tikah nan ID bantuk kan hmanmi si caah khan a minung le ID email kha hitin match a si caah khan khate kha nan hman tawnmi email ta tlamtling rak kan ṭial piak u. Cun tuan ah kan van chimmi nan min tling ti tikah a cheu cun min thum neimi um, min li neimi kan um i nan min tling tein nan kan ṭial piak lai. Cu he pehpar cun chiara cheukhat hika cabawm nan thlak tik zongah cabawm te ah khin bank nih khin ca caan nan middle name khin an ṭial tawn lo. Cucaah cun nan cabawm te ah khin min ai lo min tam tuk caah khan ti le nan cabawm te ah khan nan middle name min tling te khan nan kan ṭial piak lai. Min ai lomi cu nan address zong kha nan kan ṭial piak lai timi te kha zaangfah nawl kan in duh fawn hna. Cun Holy Land Tour kong he pehtlai in hika min peknak kha kan hnulei ah khan hlathlainak kha Pastor John Zathleng kan rak ti i atu cu min peknak kha OS sinah nan pek lai timi te kha thawngthanh kan in duh hna i cu lawng si loin nan passport ning te khan nan min tling te khan nan kan pekpiak lai. Min na pek tikah cun nan phone number, nan chuah ni thla, nan date of birth kha nan kan pekpiak chih lai. Cun a kal ni kha September ni 22 le 30 karlak hi si te lai i hi hi sunglawi ngaimi kan Khrihfabu kan tuah bal lomi si i kal aa timmi nih khan atu te khan timhlamnak le nan rianṭuannak zong khun laknak tete cun passport aa ready lomi zong kha atu i tuahnak caan tampi nan nei le a hlankan te khan timhtuahnak rak kan neih piak u timi te kha hika hmun ah biapi tein sawm kan i duh hna. Cun min pek a donghnak kha tu thla dih February ni 28 si lai. Cun green card zong in kal khawh a si timi zong khan nolh ṭhan kan van duh fawn. Cun hmai zarh tani cawn hika hruaitu pawl 2023 le 24 a ṭuan ding hruaitu vialte orientation cawnpiaknak um lai caah hin hi thawngte hi nolh ṭhan kan van duh. A kan cawnpiaktu Pastor John Zathleng le hika Reverend Thong Cin Siakhel an si te lai. A caan cu hika kan ṭial bantukin zinglei pahra in si lai timi zong kha van chim kan duh i breakfast kha dang um lai timi zong kha van chim chap kan duh fawn. Cun Pastor Anka kan chuah lengmang mi kha atu hi a chuak ṭhan cang. Le hika ah kan van tar duhnak a chan cu a la lomi kha nan um tawn i caan caan nan heiter tawn tam zong kan print lo. Cucaah cun chuahpa khan lak khawh hrimhrim in chungkhar pakhat ah pakhat cio rak lak khawh hrimhrim ding kan in sawm hna i tutan zong hika Pastor John Pastor Van Ṭha Kam Thang nih article a kan ṭial piak i pakhat pakhat cio lak khawh rak kan zuam piak u timi te kha nolh ṭhan kan van duh ta. Cun a dangdang thawngthanh ding tangmi caan hmang dur kai chung law hlasatu le hlahruaitu kha March 22 25 karlak khi CB, BT dong ding an si. Tuanvo pekmi vialte hika hmun ah arab hlan kan in thanh te hna lai i tuanvo tlamtling tein rak kan lak piak timi zong kha nolh ṭhan kan van duh rih. Cun nizan ti ni ah ministry kip volleyball bengnak kha tlamtling tein kan lim khawh cang. Pakhatnak a kan lak piaktu mino an si. Kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. Congratulations. Cun high school ministry kha finalist an si i tu hi pumrua deuh in an tei hna rua. Zei khom si ah a kan lak piaktu kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. Cun March thla nili khi nu lawng te volleyball bengnak kha zuamnak um ṭhan lai. Min peknak cu Neri Par le cun Ngun Zamawi sinah min pek si lai timi te kha van thanchap kan duh fawn. Cun kan philh lo ding mission rianṭuannak a tukum chung vialte minung pakhat ah fangkul thawh ding rianṭuanmi vialte minung pakhat ah fangkul thawh ding timi te kha nolh ṭhan kan van duh ko. Hi fangkul minung pakhat nih pel lo tein tling tein kan thawh khawh si ahcun mission rianṭuannak tam taktak in a kan ṭhathnem timi zong kha rak philh hlah u. Thawh khawh hrimhrim rak ka zuam u timi zong kha chim kan duh. Donghnak te ah cbc.org khi kan website si. Kan website a leng bal lomi tampi nan um. Cucaah ka van chimnak si. Kan website ah hin mipi nih zapi nih chungkhar vialte nih nan theih ding pakhat te cu kum khat chung kan cawlcanghnak calendar vialte kha cauk te calendar kan i phawtmi hna kha kan website kan tar ṭhiamṭhiam ka tek zoh khawh si. Cu lawng si loin kan hnulei zarh hnih zarh thum tiang kha restroom kan i tonnak tuktak ah khan paya pu chairman ti a kha chim in um greeting tuah min an um lai ma kha nan i palh kha nikum di ah khan chairman di cang tu hi assistant secretary ka si timi kha theihter kan duh hna. Kan website zong tlamtling te na tial ko timi te kha si ahcun tampi ka lawm. Kan zate dir kho po Bawipa nih dir hna seh. Jesuh ka lungthin in kan duh, na zaangfahnak ka hmu lai. Nangmah duh bangin ka ser tawn, nangmah lawngte kan dawt ko lai. zavan a si. Nangmah lo in ceunak um lo. Ka lung kha ceutertu. Vawlei harnak ceuter ko tuah. Lawmnak vialte nang ta an si. Ruahnak hun thar ka run ka pe. A thiang khua kha ka hmu tikah ka lungchung kha hun ceuter law na umnak kei ca van a si. Tuzing Baibal ca kan rel dingmi Johan 18, dal 18, a hme dar khat in 13 tiang a si lai. A tlangpi cu Jesuh an tlaih ti a si lai. Baibal ca kan rel ti tikin Bawipa thlacamnak kan pe te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zapi in kan rel hna lai. Jesuh nih bangin thla a cam dih hnuah a zultu hna he khan Dekom ravek ralchan ah khan an kal. Cuka cun dum pakhat a um i cu dum chungah cun Jesuh le a zultu hna cu an lut. Cu dum cungnak hmun cu leitu Judas nih khan a hngalh. Zeicahtiah Jesuh le a zultu hna cu khika hmun ah khan voi tampi an i tong tawn. Judah cu dum ah cun a va kal i tlangbawi upa hna le Farasi mi hna nih khan an fialmi ralkap tlawmpal le biakinn cawngtu palek nih khan an zulh. Hriamnam kha an i put i meiinn le meifar zong kha an i vanh. A cung i a tlung ding kha Jesuh nih cun a rak hngalh dih ko i cuca cun hmailei ah a va chuak i, "Ahodah nan kawl?" tiah a ti hna. Nazareth khuami Jesuh tiah an leh. Keimah hi amah cu ka si tiah a ti hna. Leitu Judas kha an sinah cun a dir ko. Jesuh nih amah cu keimah hi ka si tiah kan ti hna khan hnulei ah an i thawn i vawlei ah an tlu. Jesuh nih cun ahodah nan kawl tiah a hal ṭhan hna. Nazareth khuami Jesuh tiah an ti. Amah cu keimah hi ka si tiah pei kan chim cang ko hna cu. Keimah nan ka kawl a si ahcun a dang tu hi cu kalter hna u tiah a ti. Hitihin a chimmi cu ka Pa na ka pekmi hna cu pakhat hmanh a tlau nakhnga lo tiah a rak timi a tlinnak lai caah khan a si. Simon Peter nih khan vainam pakhat aa ken i a zuh i tlangbawi ngan salpa kha a orhlei in a tuk. Cu sal a min cu Malkhas a si. Jesuh nih Peter cu a thawh i, Na nam kha a kawng ah sawh ṭhan. Ka Pa nih a ka pekmi hrai nganfah in hrai cu ding loin a um hnga tiah maw na ka ruah tiah a ti. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin lei cungah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan him tuah. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu chun tu thla chung hi Bawipa nih a rem ti si ahcun thumkomh Pathian kong kan cawng hna lai i cun March thla tu ah hin Jesuh Khrih a sining Pathian tling minung tling a sinak Christology timi kha kan zoh te hna lai ti khun chim ta ka duh i Tu, kan hnu ah kan hnu thla chungah kan cawn tang cu vanmi kong a si. The angelology tiang timi the study of angels vanmi hna kong cawnnak ti si. Atu cu atu hi cu Pathian sining Pathian sining tiah kan timi thum thumkomh Pathian a sinak kha kan cawn ding in tu hi kan van timhlamh mi si. Le kan hnu kum ah khan Bible conference a kaimi cu nan theih lai i Sia Henry Van Cio Lian zong nih khan thuk ngai in a kan cawnpiak i a kan cawnpiak cuahmah lio zong ah khan cheukhat cu kan hnakhaw hrawng hin khu chuak pah rua dah ka ti. A ruang cu Trinity timi cu a thuk ngaingaimi philosophy he zong ai pehtlaimi thil a si tikah khin a hlei in biafang pawl, term pawl, terminology pawl kan fian lo ah khan cun a theih khi a har ngaingaimi khi si. Phundang in chim ahcun tahchunhnak ah atu ah hin technology thiammi computer thiammi nih computer kong a kan chimh tikah biafang an hmanmi pawl pakhat hmanh kan thei ti hna lo. Kan theih lo tikah an chim duhnak sullam kan thei kho ti lo. Cu bantuk Trinity kan cawn tik zongah hin biafang pawl hi an biapi ngaingai i cu biafang sullam pawl kan theih si si ahcun fian deuh khawh ka si. I cucaah tutan zongah fum tein duhsah tein a zatawk tein kan cawng lai thlacam bu tein rak ngai ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Le Deuteronomy paruk pali Pathian pakhat lawnglawng a si timi cu zeitik hmanh ah al awk a ṭha lomi si. Hebrew fang ah echad timi cu number one, one tinak a si ko i pakhat bak a si ti kha Bible ca i a muru si. Cun a hlei in zei ruangah dah zei ruangah dah Pathian nih Israel miphun pawl sinah ngai hmanh maw Israel na Bawipa na Pathian cu amah lawnglawng Pathian a si timi a Hebrew kan si cun Pathian pakhat lawnglawng a si timi kha si. Zei ruangah dah maw cu sal i a chuak kami te kha zei ruangah dah Pathian pakhat lawng sinak cu chimh hna hnga ti zongah nizan mino Bible study ka hal hna i a sullam cu Pathian tampi a biami polytheist kan timi Pathian tampi Pathian phun tampi a biami Egypt sal chungah kum 400 chung an tan tikah Pathian hi tampi um ko rua tiah ruahnak nih a rak den tuk cang hna caah khan Pathian hi tampi um lo Pathian hi pakhat lawnglawng um ti kha biapi tein Pathian nih a chiah i nawlbia pahra peknak hna zongah a cunglei pali kha cu amah Pathian lawnglawng Pathian a sinak le Pathian dang biak a ngah lonak kha fak nawn tein a chimhnak hna kha si. Sihmanhsehlaw cu Pathian kan timi chungah cun mi pathum timi kha an um ti kha Bible ca Progressive Revelation ti an ti. Genesis in Biakam Hlun lawng Malakhi tiang lawng rel ahcun Pathian pakhat timi chungah hin mi pathum an um ti hi theih khawh a si lo ngai, a har ngaingai mi kha si. Sihmanhsehlaw khatiang lawng khan Pathian nih a bia kha donghter lo i Jesuh Khrih in tu chin zongah kan thawngṭha chimnak kan chim lai i Jesuh Khrih hmangin a hon i phuan ṭhan tikah le Jesuh Khrih nih zultu 12 hna hmangin Pathian bia ṭial ṭhan tikah aw ziah hi biakam hlun hi Pathian pakhat kan timi chungah hin mi pathum pei ma um ko hi ti zong kha al awk ṭha lomi a si hoi. Le kha zawn ah khan essence tiah kan timi le beings tiah kan timi le person timi ai dannak zong kha kan hon zoh te ding cu thumkomh Pathian kan cawnnak kan kan theih bak a herhmi a si ti zong kha van chim ta ka duh. Le cu Pathian pakhat chung mi pathum kan timi nih cun cu Pathian pakhat sinak nature Pathian sinak ah a herhmi zungzal nungmi a thianghlimmi zong vialte khotu zong vialte hngaltu sinak vialte Pathian sinak nih a ngeihmi sinak vialte kha an pathum tein tling tein ruang tein an ngei dih ti zong kha philh awk ṭha lo. Cucaah Pa Pathian nak Fapa Jesuh Khrih a niam deuh hlei lo i Fapa Jesuh Khrih nak Thiang Thlarau a niam deuh hlei lo i an pahnih tein Pathian tling sinak ah a herhmi ngeih dingmi vialte characteristic kan timi attributes kan timi vialte kha an ngeih dih ti kha al awk a ṭha lomi si. Kha definition te to te van chim ta ka duh. Nabil Qureshi timi pa hi amah hi Muslim a si i Muslim a sinak in Bible ca a relnak thawngin Pathian a theimi si. Amah hi sayawan doctor zong si sihmanhsehlaw Bawipa nih a rem lo ti caah kum no tein a lak i kum 30 le kum 4 kum 5 hrawng si ah khan 2018 masi 19 ah khan a kan thih tak mi pa te si. Minthang ngai ngai si. Amah nih timi cu cu Trinity kong he pehtlai in pakhat cu sorry Pathian cu sinak in pakhat lawnglawng a si, sihmanhsehlaw cu sinak pakhat chungah cun mi pathum an um ti kha. One in being, Pathian pakhat lawnglawng a si, cu Pathian pakhat kan timi chungah cun mi pathum nih cu sinak cu an i hrawm ti kha si ko. Cucu a fiang ngai ti zong ka ruat i a tawi zong tawi fiang zong fiang tiah ka ruat i mah kha tuchin zong ah nan theih ahcun a za tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw tlawmpal te van kal ta rih ka duh. Being kan timi cu zeidah a si? Pathian kan timi sinak a ngeitu cu zeidah a si timi kha. Le being kan timi cu zeidah what timi kha si. What timi cu tahchunhnak ah raw material ka ti lai cu tahchunhnak ah vanmi kong kan cawn tikah vanmi an sinak khan vanmi cu zei raw material zei bantuk sinak dah an neih tiah kan ti. Annih cu thlarau sinak a neimi an si. Thlarau tongh khawh lomi an si ti kha kan cawn. Cun minung kan sinak ah what zeitindah minung hi ser kan si. Taksa, ruh, thi, cu pinah cun khatlei ah hmuh khawh lomi minung hi thap hnih in ser kan si. Thap khat cu hi tongh khawhmi, hmuh khawhmi kan chung thilri vialte hi thap khatnak tongh khawhmi cu si. Thap hnihnak cu immaterial tiah kan ti i tongh khawh lomi kan thinlung, kan khuaruahnak, kan thlarau kan timi khi khi thap hnih in sermi cu minung kan sinak cu ahohmanh nih a kan hrawmpi lomi minung lawng nih kan ngeihmi si. Minung kan sinak kha caah a herhmi zeiindah ser kan si tinak kha si. Sihmanhsehlaw person timi cu characteristic timi mi zeidah na si? Tahchunhnak ah keimah vanṭha hi minung ka si natein vanṭha hi mi zeidah a si tiah an hal si ahcun pastor a si, milungsau a si, mi thintawi a si, mi dawh a si, mi dawh lo a si ti bantuk keimah kha ka sinak hu ka simi kha tahchunhnak ah Reverend Thawng Lian he khan hu kan sinak cun kan i dang cang. What kan sinak tu cun kan i khat, minung ve kan si. Bawipa hi kan nak a san hlei ruangah minung tling si hlei lo. A pawng a rih deuh ruangah kan nak minung tling si hlei lo. Minung tling kan sinak cun ai khat, sihmanhsehlaw mi zeidah kan si timi ah khan Bawipa cu milung sau a si, vei ah member zong nih an dawtmi si, cu bantuk kha bantuk a si ti kha kha hu kan sinak khan kan i dang. Cu ve bantuk cun Pathian sinak ah khan zei nih dah Pathian a siter hna timi zawn an i khat dih na tein Pathian, Pa Pathian nih Pa Pathian hi zei setset aho setset deuh khi dah a si? Fapa Jesuh Khrih khi aho setset deuh dah a si? Thlarau Thianghlim khi aho setset deuh dah a si ti kha Jesuh Khrih nih a Pa nawl kha a ngaih i tiah ti tikah Jesuh Khrih kha mi nawl ngai a si, mi tangdor a si ti khi dawkaw a sinak hu timi kha a hei fianter cu. Sihmanhsehlaw makha a sining hu timi nih khan Pa nawl a ngaih ruangah le Pa nih a fialmi paoh a tuah ruangah khan pa nakin Pathian hme deuh a si hlei lo. Pathian tling lo deuh a si hlei lo. Pathian tling sinak what timi zawn an i khat dih natein who timi zawn tu ah khan Pa Pathian kha kan pehtlaih ning phun dang, Fapa Jesuh Khrih kan pehtlaih ning phun dang, Thiang Thlarau kan pehtlaih ning phun dang si. Cucu Cathiang zong nih kan zoh tikah Pa Pathian sining, Fapa Jesuh Khrih sining, Thlarau Thianghlim sining kha oh, an rian ṭuan ning te kha khati kan hun hmuhmi kha an si. Catu ni thumkomh Pathian kong hi pehtlai cun kha pahnih te kha si ko seh law Pathian pakhat mi pathum cu Pathian kan timi cu what kan timi being kan timi Pathian sinak pi kha si i cu Pathian sinak pi ahcun mi pathum tiah kan timi mi zeidah an si who timi tu ah khan ai dang min si ti kha ka zawn ah chim ka duhmi si. Lan hnu zong kan ka chim te lai bu van tenh ta ka duhmi cu zeiruang ah dah minung hi kei tahchunhnak kei cu what timi ah minung pakhat lawng ka si i who timi zong pakhat lawng ka si. Phundang cu minung cu pakhat lawng ka si kho. Being zong ah pakhat lawng ka si, person zong ah pakhat lawng ka si. Sihmanhsehlaw Pathian aw dannak cu what timi ah khan pakhat lawng si natein being timi kha mi pathum nih an hrawm timi kha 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 mystery tiah kan timi a theih a har tung i a si fawn tungmi Bawipa nih hngalh thlu a hei kan sian lomi khi a si rua tiah ka ruat i Deuteronomy 29 29 chungah secret things belong to God minung nih theih awk ṭhalo zeimawzat cu Bawipa nih a kan thuh kanmi um i cucu Pathian pakhat nih Pathian pakhat timi kha mi pathum nih an hrawm timi cu khuaruahhar ngaingai ka si. Bawipa nih a run ti cun vancung khua kan phak tikah kan hei fian deuh te dingmi thil khi si hnga. Cu vialte tuni kan cawn khawh mi seh law kan zapi za Bawipa nih cawn pek piak ko seh. Bawipa caan riah a thi le sa kan hmannak caan si lai i bawmtu dingah pastor kai pahnih le a deacon rianṭuantu hna kan sawm hna. Cathiang kan van rel ta lai. Isaiah 54 a hme 14, Isaiah 53 a hme panganak zawn ka van rel lai. An rak hmuh ah khan mi tampi cu an khuaruah a har. A muihmai cu a rak rawk tuk hringhran i minung hmanh a lo lo. Panganak. Sihmanhsehlaw hma in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Kan Pathian mithiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan hi zeidang zeidang ruat hngin lo tein Khrih Jesuh nih na caah a tuarnak, a itnak, cu in ruangah, a tuar ruangah, a tem ruangah miluat na sinak le khammi na sinak le vancung member na sinak kong kha ruah dingah kan sawm hna. Cucu a biapi tukmi si. Cathiang ah kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh ti si cun zeicahtiah chang kha a ei i hrai in a din tikah Bawipa pum sullam kha a hngalh lo ahcun a ei a din ah khan biaceihnak ei din chih a ti. Tuchun ah thlakhat voikhat kan hmang kan hman men sawh a si ti ruat lo tein tuchun a thi le sa kan hrawm tikah Jesuh a pum a sullam hngal lo bu i kan ding kan ei tikah hin biaceihnak kan din ei chih ti kha kan fian a hau. Cucaah thil dang thil dang vialte kaltak kan ruat lo bak in Jesuh Khrih a pum a thi a sa hi nih an thlennak le cu thisen ruangah cu a tem ruangah miluat kan si cangnak kha ruat bu tein kan hman tikah hin chan a nei lai. Na caah hlawknak a chuak lai. A phung men in tipil king cang le ti na hman sual ka hman sual si si ahcun tuchun a thi le sa hi a lak sual lai na ca ka ca hin. Cucaah amah ruat bu tein hmang hram hna sih. Jesuh Khrih a tem ning cu atu ka relmi kha si. A mui hmanh kha awk tlak loin a rak an rak tuah ti si. Sihmanhsehlaw cu a temtuarnak thawngin damnak kan hmu cang ee a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. An tuknak vual in damnak kan hmuh cangnak kha tuchun a hmangmi vialte hna nan nunnak ah taksa nan dam lonak ah thlarau dam lonak ah hmual neih nak hnga Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh an rawi zan ah chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu. Hihi ka pum a si, nanmah ca a si, keimah philh lonak dingah tuah u, a ti hna. Cu bantukin zanriah an ei dih hnuah hrai kha a lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak ah ding u, a ti hna. Misurhang le chang caah kan pastor Van Kam Thang nih thla kan campiak lai. Thla cam hna usih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, hmasa bik an min thiang kan in thangṭhat. Sunpar lingannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Ka Pa nihin chun na Fapa Jesuh Khrih thisen in na kan tlanh i na kan auh i a dang tein na kan thleidan i ka mi tiah na kan auhmi na mi na fale hna hmunkhat te ah cu Khrih thihnak na thawh ṭhan ni sunglawi ah i pum ṭin nangmah thangṭhat ti ding le Bawipa nangmah sunparnak pe ti ding in hi vial na hmai na kan chuahter caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa cu lawng si lo Fapa Jesuh Khrih nih a kan cah tami cu hi keimah philh lonak hnga ding caah hi Bawipa zanriah hi rak hmang zungzal u tiah a kan cah ta bantukin cu Bawipa nangmah na dawt i a dang tein a auhmi hna Khrihfabu hna nih cu Khrih nih a kan cah tami cu Bawipa kan hman tikah hin ka zawn Bawipa kan pastor pa nih a kan relpiak bantukin hi thi le sa a ding eimi hna tingcomi hna nih Bawipa ruat huaha loin Bawipa kan din kan ei sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih kan zaangfah law hi thi le sa hi mitsur hang le changreu kan din tikah hin Bawipa nangmah nih Fapa Jesuh Khrih thawng na kan dawtnak le Khrih nih kan ca i a teminnak kha a tak te Bawipa a ruat khomi kan sinak hnga ding caah Thlarau Thianghlim pumpak cio kan nunnak ah nangmah nih fiannak kan pe hram ṭhan ko sawh tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih a min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. A thi le sa kan phawt lio ah khan ṭuanvo ngeitu nih hla kha van sak piak ding an sawm pah hna. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah sungbik Thihnak le sual palhnak chungin ka thlarau a tim cang. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa thi tiah Pathian nih a ti. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phan tiang i ka hla ṭha cu Jesuh thletmi a si. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawngin Ngaihthiamnak ka hmu cang. Maw khuaruahhar tiva a kan khamhbawi chungin van phan tiangin ka hla ṭha cu Jesuh thletmi a si. Zaangfahtermi ka. Amah bawmtu tein le camtu tein kan hmang hna lai i donghnak kha keimah nih camnak ka van phihkhar te lai. Bawipa, na cungah kan i lawm. Na zultu hna sinah na rak cah cangmi tuchun caan ah a tlinnak Bawipa kan tuahnak a si. Na zultu hna kha nangmah nih ka pa na kaltak tik hna ah na Thiang Thlarau in na umpinak hna le vawlei cung nan tlon nan len lio i an ca hrang in nunnak na thapnak nangmah ruang khamhnak an conak kha an philh sual nakhnga lo hihi van hmang u tiah na cah hna bantukin atu nangmah Jesuh Khrih khamhtu le Bawi si tiah an comi hna nih nangmah kha khamhtu le Bawi na sinak kha zeitik hmanh ah kan i philh lo i kan hngalh peng nakhnga ca dingah hi CBC Khrihfabu zong nih thlakhat voikhat na thi na sa hmannak kan nei. Bawipa hi thil kan tuahmi hi Cathiang chungah hna na kan tlakpi nangmah nih hmang u na kan ti bantuk tein a hmangtu hna tu nih Bawipa kan Pathian na pum na khehkhuainak le na thisen na chuahnak hi ka caah sunglawi tuk tiah hngal bu tein a hmangtu kan si khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nangmah lila nih kan nunnak ah fiannak he lam kan hruai ko tiah Bawipa thla kan cam. Kan hman tikah kan Pathian ei sawh le din sawh hrimhrim si loin kanmah le kan herhnak cio ah taksa dam lomi hna nih an tuknak vual in damnak kan hmuh cangnak kha a tak in na biakamnak tlinter law kan Pathian thlarau ah ai hliphuk deuh lomi hna zong nih thlarau ṭhawnnak cahnak ah Bawipa kan hman khawh nakhnga ding ca zongah Thlarau Thiang nangmah hrimhrim nih kan nunnak a thiang thlarau fim kan chim law lam kan hruai ko tiah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Kan Pathian kan i lawm ko, kan i lawm ko. A hmangtu vialte hna nih hlawknak kan hmuh lai caah Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. A hmangtu vialte Bawipa nih thluachuah ko hna seh. Tu cu ka hin ṭuanvo ngeitu hna mah le hmunhma cio ah kal dingin ka van chimh hna. Harsa ca le thawhlawm ca thlacamtu zong kha hmai van chuak chung law. Hlasatu zong kha hmai ah rak chuak colh dingin kan sawm Bawi Khrih min in. Pakhat hlasa solo Kim Kim Bawi Khrih min in cunglei van chuak colh ning kan in sawm. Cu si cun kan dihlak tein Cu si ahcun thawhlawm kholh chungah Khrihfa hlabu kha kan van sa ta, kan van sa te hna lai. Atu cu thla kan cam hna lai kan thawhlawm caah. Hallelujah, dawtnak le velngeihnak i a khatmi ka biakmi Pathian hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, kan i lawm tuk zarhkhat chung pumpak cio kan um kan kalnak le kan ṭuannak ah nang kan umpi i harsatnak le zawtfahnak le accident vialte le thawngpang ṭhalo le thihnak darkhing nang kan khamh. Tuzing na ni thiang ni ceu dawh zongah Bawipa na biakinn tlang thiang ah na fale hi vial hi kan tling lo bu in ka pa lam nang kan hruai. Kan rat tikah Bawipa nang kan pekmi chaw le va kha a philh lo i ka Pathian taklawng in rat ding kha kan i siang lo tikah nang kan pekmi thawhlawm siseh mi harsa caah siseh cheuhra cheukhat caah siseh mission caah siseh an rak ken cio. Bawipa hi a kengtu hna vialte hi Bawipa pumpak cio nangmah nih a let zakhat le 60 30 in nang nih thluachuahnak hun pe ko hna. Pathian cu lawng si rih lo pek duhnak thinlung a nei lomi hna vialte ca zongah thla ka cam. Bawipa kan damnak hi nangmah thawngin a si. Na thluachuah hi ka Pathian nung ka pa kan bat e. Bawipa nangmah sinin thluachuahnak damnak le nang kan pekmi chaw le va hi nangmah na sinah hin lunglawmhnak bia chim hi kan bau ti thinlung an neih i Bawipa na tlang thiang ah hin ka Pathian nung ka pa na pekmi hna na chaw le na va hi Bawipa rak hlan khomi an si khawh nakhnga ding ca na sinah kaan hal. Ka lawm tuk hringhran Bawipa. Nang kan pekmi chaw le va vialte cu a thiangmi rimhmui nang kan cohlan piak cang caah lunglawmnak biachim bu nang kan tlanhtu na fa Jesuh min thla ka cam Pathian. Amen. Kan zate tu kho kan rak dir chih hna la mu a fa ten. Bawipa nih a fa cang lo cungah rianṭuan awkah kan auh. Facang zuntu kha an tlawm caah an caan kha luan cang. Lunglawm in Bawipa thawng in chuak tuah, dawtnak velngeihnak he khamnak laksawng ṭha ṭha bik ah mi vialte a hngalhter. Sifak mi hna kha lawmhnak chungah zaangfah dawdangnak ah Bawipa nunnak zungzal co awkah annih cu run hruai hna. Lunglawm in Bawipa thawng chuak tuah, dawtnak velngeihnak he khamnak laksawng cenawk ca bik kha mi vialte a hngalhter. Atu thawkin ṭuan hram thawk cang tuah, a ceu a dih zau lai. A dawhnak caan kha tlun tikah kan ṭuan kho ti lai lo. Lunglawm in Bawipa thawng in chuak tuah, dawtnak velngeihnak he khamnak laksawng cenawk ca bik kha mi vialte a hngalhter. Kan theih bantukin Bawipa nih lam a kan hruai i caan khat hnu caan khat, nikhat hnu nikhat, thlakhat hnu thlakhat in a thluachuah a kan relter, nunnak damnak a kan hrawmhmi cungah lawmhnak bia chim lo awk a ṭha lo. Cucaah tuzing ah. February thla chungah chuahcam tuak a simi vialte lunglawmhpinak le thlacampiaknak kha neih kan in duh hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in February thla chungah i ṭhitumh camtuak a simi vialte hna dirternak le lawmhnak bia, lawmhnak langhternak le thlacampiaknak kha kan neih chih lai caah pakhatnak ah February thla chungah chuahcam tuak a simi kan umnak hmun tein dir ding ka van sawm hna. February thla chungah chuahcam tuak a simi kha lunglawmhnak zapei benghnak he lawm ṭi hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A sunglawi tukmi a si. Jeim ca chungah kan hmuh bantukin thaizing ah cuticun ka um lai i cu bantuk cu ka tuah lai tiah ti hlah u. Bawipa a hna tlak ahcun ti tun ti deuh ko a ti bantuk tein tuchun caan ah chuahcam tuak minung tampi hna kum khat chung lam an hruaitu hna Pathian sinah lawmhnak bia kan chim lai i a ra lai ding kum chung zongah ṭha chin pakhat hnu pakhat rel in Pathian sunparnak a tingcomi nan si khawh nakhnga thla kan in campiak hna lai. A sunglawi tukmi a si, ṭhitum camtuak February thla chungah a simi hna zong van kan dirpiak law lunglawmhnak kan chimṭi hna lai. February thla chungah ṭhitumnak camtuak E kha kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Se kan i lawm tuk. A sunglawi taktak mi a si. Ṭhitumnak camtuak kan timi hi a tuah lei i rel lawng a si loin tuchun ni tiah hmunkhat te i dawt bu tein khua sak khawhnak a kan petu hi a lianngan kan Pathian a kan timhtuah piakmi caan chungah um i Cu tlamtlinnak a kan hrawmhtu zong Pathian a si caah lawmhnak bia kan chimṭi hna lai. Siahcun tuchun cu kan dihlak tein kan dir lai i thlacam lai kan sak tawnmi kan sa lai. Hmunkhat te ah thla kan cam hna lai. Kan chim cia bantukin kan Khrihfabu ah damlo phun hnih in kan um. Tisa ngan damlo kan um, thlarau ah pumhnak tiang zong phan kho loin a dam lomi hna tampi kan um. An cah thla kan cam hna lai. Hon a duh ko nain zeidang zeidang ruangah a ra kho lomi ca thla kan campiak hna lai. Cucun kan Kawlram caah biatak tein thla kan cam hna lai i rianṭuantu vialte church council level in Bawipa nih a thimmi kan sinak ai hngal i nunnak dihlak in caan a pe khomi kan si khawh nakhnga tiang thla kan i campiak hna lai. A donghnak tu kha keimah nih ka ser te lai. Kan dihlak dir ṭi hna usih. Kan dihlak thlacam ṭi hna usih. Oh, hallelujah, hallelujah, a kan daw tuk tuk kan Pathian Bawipa. Tuchun caan kan nunnak hi na dawtnak chungah na kan thuhpiak i tuchun kan himnak hi nangmah venpiaknak chungah na kan thuhpiak i tuchun kan dirhmun cio hi nangmah thluachuah chungah na kan chiahpiak i lam na kan hruainak a si ti kan hmuh caah. Hallelujah, Bawipa kan i lawm tuk, na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah Bawipa na bia kan hmuh i Fapa Jesuh Khrih le a zultu hna le minung zeimawzat hna cu Lanhtak puai an hman i thawngṭha a cawnpiak dih hnu ah sinagog Jerusalem ah a rak kal i biakinn chungah chawleh chawhrawlnak in mi an tainak in a phunphun in inn lengah thil an van ruah an ruahmi an khahmi vialte kha Fapa Jesuh Khrih nih a hmuh tikah an cabuai hna kha lehpiak hna i Zei ruangah thianghlim tukmi ka pa biakinn hi nan thurhnawm tiah a rak ti bantukin tuchun tuni caan ah nangmah ai fiang cangmi Lanhtak puai nunnak a kan tuahpiak cangmi Bawipa Fapa Jesuh Khrih zumhnak in nunnak fiannak a kan pe cangmi kan dihlak kan si ko nain nifatin kan nunnak ah thianghlim tukmi thlarau biakinn kha kanmah duhnak le kanmah duh zong paoh in karhlannak le cawlcanghnak in caan kan hmannak vialte Bawipa kan Pathian kan ngaithiam law tuchun caan ah nangmah nih kan ṭhehpiak law nangmah nih kan bopiak ṭhan law Thlarau Thianghlim nangmah nih fiannak thar he Bawipa kan nunnak a simi Thlarau biakinn hi thianhlimnak in le di umeknak in Bawipa nangmah sunparnak caah nun a pe i caan a pemi kan si khawhnak nga tu chun ah rak chuakmi vialte Thlarau Thianghlim nangmah nih kan thenhlim ṭhan law kan pur dih cikcek law thazaang kan pe ṭhan ko tiah na sinah zaangfah thla kan cam. Kan Khrihfabu member dihlak chungah Bawipa kan Pathian tu chun ah rak ra kholomi vialte damlonak ruangah khualtlawn ruangah thongchung um ruangah a Bawipa minung tampi an um lai. Cu ve bantukin thlarau ṭemṭawnnak chung um ruangah na biakinn phan kho lo na ummi vialte hna an ca zongah thla kan cam i Jesuh Khrih na min in thluachuahnak kan pek hna. Maw liang bik Bawipa Pathian an umnak hmun ah na thawngṭha hngalhter ṭhan hna. An tong an thammi thil kip kha lamkaltu a ser ṭhan hna law Bawipa nangmah lei an mersang tu ah na kawlnak hna kha an hngalh khawh nakhnga nangmah lila rian ṭuantu hong si ko tiah na sinah zaangfal in thla kan cam. Maw a liang bik Bawipa Pathian kan Khrihfabu chungah zawtnak Bawipa thinlung lei in siseh taksa in siseh dam lomi vialte hna an cah thla kan cam. Bawipa an dam lonak an dirhmun an sining vialte a hngal dihtu na si. Bawipa nang cu sibawi vialte lakah a lianngan bik sibawi. Hallelujah Bawipa Pathian zei bantuk hmanh zawtnak kha na hmaika ah buai bal lomi a sinak kha rak langh ṭhan law an umnak hmun cio ah leng hna law damnak in leng hna law na kut in tawng hna law na dawtnak hngalhter ko hna. Bawipa lungdong in cancer sinak ruangah lungdong cangmi hna vialte zong an nunnak ah ruahchannak nangmah nih pe hna law hi kan pum a dih a dongh hnu zongah ruahchannak a neimi kan sinak kan hngalh i cu nun in an nun kha Bawipa caan a hmang thiammi an si khawh nakhnga Thlarau Thianghlim nangmah nih leng ko hna. Thong chung ummi vialte hna zong nangmah nih luatnak he pawl komh hna law an umnak chungah tisan ṭemṭawn an si lio caan ah thlarau luatnak tiang an phak khawh nakhnga Bawipa nangmah tu nih Bawipa nunnak ah bia chim in lam hruai ko hna ti an cah thla kan cam. Maw lianngan bik Bawipa Pathian tuchun caan ah na hmai ka a dirmi February thla chungah chuah camtuak lunglawmhnak a hmanpitu hna Bawipa nunnak ah rian a ṭuantu zong nangmah na si. Bawipa chuah camtuak hi vawlei mi hna nih a kan lawmh ning he ai dang cio i tuchun caan ah na hmaika a dirmi vialte nih chuah camtuak an lawmhnak hi nangmah thangṭhatnak hmun ah a si nangmah min sunparnak caah cu chuah camtuak vialte an hman khawhnak kha a can khawhnak hnga Thlarau Thianghlim nangmah nih fianter hna law an nunnak ah pawlkomh hna law Thlarau thinlung in Bawipa a ra lai ding caan chungah a ṭhang chin lengmangmi nunnak chungah nangmah nih kar hlanpi ko hna tiah an cah thla kan cam i Jesuh Khrih nam in thluachuahnak kan pek hna. Maw lianngan bik Bawipa Pathian cu lawng si rih lo atu kan vulei chanchia ah Bawipa um liomi kan si i nuva karkhuah tein Bawipa innchungkhar fale caah dirṭi hi kan thinlung nih a duh ko nain Bawipa a dirṭi kho lomi minung tampi lakah kan sual ruang zong a si lo kan tlin lo hlei ruang zong a si lo hi vialte chung zongah Bawipa kan Pathian hi lei ah thazaang a dermi hna zong nangmah nih lam hruai hna law hi nun ah Bawipa lungre thei rihmi hna zong nangmah teinak nun he pawlkomh hna law lunglawm te na biakinn thiang a lawmhnak bia chim ṭhan khomi an si khawh nakhnga ding zong an ca thla kan cam i lunglawm tein Bawipa nuva kar khua a um i Bawipa ṭhitum camtuak a lawmmi hna ca zongah thla kan cam i. Cu hlan nakin hi pinah cu nunnak cu an fian chin lengmang i na biatak in innchungkhar cu an kalpi i nangmah nih na duhnak chung tu ah innchungkhar kar hlanpimi an si khawh nakhnga thlarau in fimnak pe hna law tisa ngandamnak pe hna law thinlung ah ṭhawnnak pe hna law cu nun in na sunparnak ca an innchungkhar ciang hmanpi ko hna ti an ca thla kan cam i Jesuh Khrih na min in thluachuah kan ham piak hna si. Maw lianngan bik Bawipa Pathian hi Khrihfabu ah na lamkip in tel khawhnak na kan pek i fale chuahcam tuak lunglawmhnak te hna zong kha Bawipa hi ka hmun ah nangmah biakṭheng hi ka hmun ah Bawipa hman in thangṭhatnak kan hmannak building ah ṭammoihnak ah ai telmi vialte innchungkhar caah thla kan cam i an fale caah Bawipa hi thil an tuahmi hi pangpar in Bawipa biakinn a ṭamhmi Khrihfabu a ṭamhmi lawng si hngin loin thlarau nun in fale nun in Bawipa nangmah biakinn a ṭamh chin lengmangmi tiang an phak khawh nakhnga nangmah nih an nun hi na sunparnak ca i ṭhithruai hna law lam hruai ko hna tiah an ca thla kan cam. Maw le ngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian cu lawng si rih lo. Kan miphun hawi ca thla kan cam peng ko hi. Tuchun ni tiangah Bawipa na hmaika mitchin in kan kun caan poh hrel awk a ṭha lomi dirhmun in kan dir lio caan a si. Sihmanhsehlaw nangmah nih timhpiakmi na kan neih ko nak kha kan temtuarnak nakin a lenh deuh zia kha kan fian i kan temtuarnak ah a vui hrammi si loin tha chia i hnulei ah pilmi si loin kan temtuarnak chungin a lianngan Pathian nangmah kan in hmuhnak ah a can i kan zumhnak a ṭhawnnak ah a can i miphun dawtnak kan i ṭhanghnak ah a can i Bawipa kan Pathian teinak taktak zong nangmah thawngin kan co khawh nakhnga tuchun caan ah i ka hmun thengte zong in thla kan rak cam ṭhan ko hi. A takin Bawipa hi lamhruainak chungah a kan kalpi i a dih a donghnak zongah nangmah lila nih chuahnak innka na kan serpiak lai tiah kan zumh caah na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian tuchun caan ah lamhla lamnai member vialte kan thil phurhmi ai lo cio lai lo nain cu kan thil phurh vialte a hngal i dindeihnak kan pek hna lai ka sinah ra tuah u tiah kan sawm tu kan Pathian na hmai ka ah thlacamnak in kan rak au i kan rak chanh cio nak hi a lak na siter lai lo na kan chawn taktak i kan nunnak ah daihnak hi na kan pawlkomhnak na kan coter lai ti kan zumh ca zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. Atu chun ah ka hmun kan rak chuah tikah hi pilpit in Bawipa na thawngṭha kan phuan tikah hin nun in Bawipa nangmah nih na thawngṭha kan phuanter ṭhan law na fapa nih Bawipa ka na chim tik zongah thlarau nunnak in Bawipa nih nang nangmah nih na zulh na dawi i hi thawngṭha kalnak kip ah sualnak hi kang dih seh law nangmah pennak chungah kan luh khawh nakhnga kan thazaang ah cang ko seh. Pumpak kan nunnak kan caan vialte na kut thiang kan in chanh tikah khamtu Jesuh min lawng bochan in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile khawi rak sakpiaktu kan mino hna Bawipa in thluachuah pe chin ko hna seh. Zan zan kha voikhatnak kan hon cawn si. January thla chung kha cu meeting tuahnak ti bantuk le thil dangdang te ah khan caan kan hmang i zan zan kha Bible study tuahnak zong kan thawk. Cun thlacawnnak zong kan ngei i zan Bible study ra khomi minung 38 hla cawng khomi 54 kan si le kan mino chungah ra lomi zong tampi kan um rih. Kan chim voi hra nu le pa zong nih kan mino hna thazaang rak kan pek piak rih ko hna u. Zei ka ti lai, van hne awk cu an ṭha lo ti kan theihthiam, a ruang cu mino an si ve cang caah khan. Sihmanhsehlaw nan hmurka tein kha mino cawlcanghnak ah um kal ve law ti kha thawng rak kan rak kan chimh piak tawn hna u law. Cun kan mino pawl an chim pahmi cu kan lawi tla deuh ah hin nu le pa nih hin an kan sik tawn ti an ti i Khrihfabu in rat i an lawi tlaimi cu zaangfahnak tein a theih zong theithiam tawn hna u law. A caan caan ahcun zan 12 pakhat zinglei pakhat tiang hna thla kan cam caan hna um te lai i kha tikah khan kan fale kha ruah zia kan thiam piak te hna ti zong kha zaangfah nawl kan in duh hna. Cucun hla hi thlakhat ah voikhat kan sak tikah hin mi zeimaw nih mino pawl hi zei nan tuah tiah an kan ti tiah cheu kan in ti tawn le mino kan tuanmi, mino kan tuahmi hngalh nan duh ahcun kum dongh report ah kan rel khawh si. Page nan rel huam chung bakin kan tial i kha khan thlacam lennak kan ngei, Bible study kan tuah i hawikomhnak kan ngei, cucun rawl thlacamnak kan nei ti bantuk, training te kan tuah ti bantuk kha si. Cucun pumhnak kan ngei ti bantuk. Tukum le bang cu thlakhat ah voi hnih pumhnak kan tuah lai kan ti. Kha sa khan Laimi kan idea mino cawlcanghnak papoh hi choir peng hin tah kan hmang i mak kha CEBC cun kan hlawt cang hau ti khi mino upa zong nih kan lungput a si. Choir hi mino ṭhannak ah pakhat te lawng kha si. Bible study, thlacam nun, rawl ulh nun, i pum pakhat le pakhat hawikomh nun hi biatak deuh tein kal usih law kanmah Khrihfabu in thawk usih law Khrihfabu dang zong nih hin kan cawng hna seh ti kan duhmi si. Culo cu zarhpini choir sak lawng hi mino rian kan ruah sual si si ahcun chun nih kan thlarau a hei cawm lo zia le cucun khi lawnglawng khi mino nih kan tuah khawhmi a si lo zia, thil dang zong kan tuah khawhmi si zia kha zong kha van chim chih ko. Cucun van chim rih ko ning law, worship lei dirhmun zong in choir hi church choir tiah kan timi si. Church choir kan timi cu zapi kan ta si. Cucaah kan nule zong nih thlakhat ah voikhat a kan remh piak. Hmaikum lei le bang cu kan pale zong kan request ve hna lai. Niruk ni hi biaknak rak ra ve u, hla rak cawng ve u, thaizing ah hla rak kan remh piak ve u. Hi mino rian lawng si lo, nu rian lawng zong si lo, kan zapi te rian a si. Khrihfabu choir si caah hin hi zong biatak tein voi ah tling tein mino kan sak cio lai, nubu kan sak cio lai, pa kan sak cio lai. Cucun caan a hmangmi EC ti bantuk maw, OFCM ti bantuk maw, caan an hman caan poah kha caan hmangmi nih an sak caan lai. Cuticun nuam taktak in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai ti zong kha biahmaiṭhi ah hon chim ta ka duhmi si. Biahmaiṭhi sau pah a si ahcun mah vial kha siseh law tuni Cathiang i hrawmṭi hna seh tiah kai thimmi hi Hebru ngan pakhat hme pakhat pali kha si. Zaangfahnak tein a dir khomi paoh kan hun dir ṭhan lai i Cathiang Bawipa ṭihzahnak he Cathiang ka hun rel lai. Thla tu cu ka zawn ah a kan campiak cang caah kan thla ka hun cam ti lai lo i Cathiang rel khawh tu khan kan ṭhu ko lai i cun kan hun peh ti lai ti kha van chim ta ka duh. Baibal ca kan i ken dih ko caah Hebru ngan pakhat a hme pakhat in pali tiang Bawipa nih a rem ti ahcun tukum chung hi zarhpini paoh cu Hebru hi chim kan i tim i zong cu van theihter ta kan duh hna. Cucun Hebru pakhat pakhat pali tiang ka van rel lai. Hlan ahcun Pathian nih kan pupa hna sin i bia a chim tikah profet kha a rak hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang in a chim ning cu a rak si. Sihmanhsehlaw atu kan chan, chan hmanung bik a simi chan ah hin cun kan sinah a Fapa in a bia cu a chim. Amah thawng cun Pathian nih van le vawlei vialte kha a ser hna i amah cu Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a thimmi cu a si. Amah cu Pathian sunparnak in a ceu i Pathian he aa lo taktakmi kha a si. Cun van le vawlei kha ṭhawnnak a ngeimi a bia in a domhtlaih hna. Minung cu an sualnak kha a thianhpiak dih hna hnu in vancung ah khin Lianngan Bik Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Cathiang thluachuah kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zapi te kan ṭhu ṭi hna lai. Asiahcun Hebrew chung kan zoh dingmi sa tlawmpal te a tawi tein Hebrew catialtu hi hodah si ti kha kan fian sual lai lo caah Hebrew catialtu hi tu tiang theih si rih lo. A phunphun in Barnabas hna sing hnga maw ti bantuk, Apollos hna sing hnga maw ti bantuk in a phunphun in an ruat na tein aho setset a si tiah ruah nihin ni tiangah Hebrew catialtu hi anonymous tiah an timi a tialtu hngalh loin a um peng rihmi a si. Priscilla hna sing hnga maw tiah an ruat i Priscilla hna si ahcun Baibal caṭialtu nu pakhat umnak a um tinak si hnga ti lo cu pa pa nih Baibal ca hi ṭial dih si i Hebrew caṭialtu hi ni tiang theih lomi a si anonymous tiah timi si. Bawipa nih a kan senh lo si le vancung kan kai tiktu ah kan hei theih te dingmi thil ka si hnga. I an ṭial kum hi AD 60 in 70 kar hrawnghrang ah rak ṭialmi a si ti a fiang. A hlei in AD 70 hlan a si ti a fiannak cu AD 70 ah khan Jerusalem biakinnpi kha Rom cozah nih a hrawh dih cikcek i raithawinak vialte pakhat hmanh a um ti lo ti kha theih si. Sihmanhsehlaw Hebrew ca kan rel tikah raithawinak hi hi Hebrew caṭialtu kan a ṭial lio ah hin kha Jerusalem temple chungah khan raithawinak kong hi um a um lio siseh law dawh tiah an ti i Hebrew nan rel ahcun cu hmuh khawh ngaimi si caah hin Hebrew sorry AD 70 hlan ah rak ṭialmi si dawh sa ko rua tiah ruahmi si. A ṭial hnawhmi hna cakuatmi hna minung hi mi zeidah an si tiah ti si i hihi cakuat tiah kan Bible caan kan Lai Bible caan kan lehpiak colh na tein mi zei cun homily tiah an timi sermon a si tiah an ti. Sermon a si i cu sermon cu a ṭial dih hnu ah cu sermon cu hi Hellenist Jews ti an timi hna Jew miphun a si natein Greek nunphung nih a uk tuk cangmi hna kha an si i cu hna cu Pathian dawtnak an hon Khrih kha Khrih an hon zumh hnu ah khan Jews i an dirhmun Judaism an biaknak in an hon ṭhial i cu hna cu hremnak an ing. A hlei in Rom cozah chungin siseh cucun an community anmah Jew miphun lila hna nih nek neih le pheu an ton tikah khan a ziah mei hi biaknak thar kan luhmi hi Messiah Khrihfa biaknak kan luhmi hi kan pal ko lo hlah maw, ziah mah tluk in Jew kan si lio hremnak kan in ṭung lo, cucaah kan kir ṭhan a ṭha hnga maw tiah ai ruatmi hna lung awṭawm i ummi hna kha hi thazaang peknak cakuat asiloah sermon bantukin ṭialpiakmi a si ti kha tawi tein van chim ta ka duhmi si. Atu ni kan zoh dingmi hi pakhat lawnglawng a si. Voidang ahcun sermon ka chim ah point thum ti bantuk point li ti bantuk ka chim tawn ahcun tuni cu point pakhat te lawnglawng hi kan chim lai ti zong kha van chim ta ka duh. Cu kan chim dingmi cu tuni ah kan i lawipi dingah ka duhmi cu zeidang nakin van le vawlei a sertu Pathian nih amah le amah te hi i langh dingah silosile a sermi minung sinah mi zeidah ka si ti kha introduce amah tein ai tuah ti kha chim ka duhmi si. Pathian nih hin van le vawlei sertu Pathian nih hin a sermi vawlei ah le a sermi hna minung sinah mi zeidah ka si ti kha amah tein ai langh. I langh lo khawh si, sihmanhsehlaw ai langh, mi zeidah ka si ti kha ai langh ti kha chim ka duhmi si. Cu ai langh ning cu zeitindah ai langh ti kha nihin chun ah kan hun zoh dingmi si. Pakhatnak ah hlan ah cun timi fang te hi van char hmasat ta bik ka duh. Long ago, hlan ah cun, a hlan lio ah cun, cucu ruang ah dah Hebrew caṭialtu pa nih thok hnga timi te kha van zoh ta ka duhmi si. Caan donghnak kong timi eschatology kan cawn lio ah khan caan donghnak ni hmanung bik tiah kan timi hi kan hei ruahmi khi caan par ah khin si loin Jesuh Khrih a chuah in dakaw ni hmanung bik timi chungah kan luh cang hi. Nihin ni kan um cuahmah mi zong hi ni hmanung bik timi chungah kum 2000 chung kan lut cang ti kha ka rak chim bal. Cucu hihi amah Greek in kan zoh si ahcun ages timi a chan in a ṭhenmi si. A hlan chan le atu chan tiah a ṭhenmi si. A hlan chan ahcun tiah tiin ka hon lak ta ka duh. A hlan chan ahcun Pathian nih kan pale hna ti tikah hin amah kha Jew miphun an si caah Jew miphun an pale hna simi cu Abraham thawk in kha i Thessalon car chung in an pale vialte hna le Malakhi tiang i an pale vialte hna sinah khan Pathian nih profet hna hmangin bia a rak chim. Profet hna hmangin bia a rak chim tiah a ti. Hlan chan ahcun Pathian nih amah le amah ai langhter ning cu profet hna hmangin a si i cu profet hna hmangin kan pale sinah a chim. Ka ka langhter hna pali khi major prophet tiah kan timi prophet ngan Isaiah, Jeremiah, cucun Ezekiel le Daniel an si ti kha an chim ta ka duh si. A hon pehmi cu a chim tikah profet kha a rak hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang in timi kha si. A cheuchum tete le phun dangdang in timi zawn te kha a cheuchum timi kha many times voi tampi ti tu ah rak leh ding deuh kha si. A cheuchum timi kha sihmanhsehlaw a cheuchum lawng tiah Lai Baibal ca nih a kan lehpiak mi zong a dik tuk tiah ka ruah. Zeiruangah Jesuh Khrih a rat hlan taktak hi cu Pathian sining kha tling deuh in rak hngalh khawh a si lo i a cheu chum ti lawng in rak hngalh khawhmi a sinak a si. Jeremiah a ngan pasarih a hme 25 khi van rel ta si ti ka duh. Jeremiah a ngan pasarih a hme 25 zawn ah Pathian nih Jeremiah hmangin tihin an pupa hna sin i bia rak chimnak kong le atu Hebrew nih a van charmi kha hitin a chimmi si. Jeremiah 7:25 Nan pupa hna nih Izipt ram in an chuah ni in nihin ni tiang ka sal profet vialte hna kha ngol lo tein nikhat hnu nikhat in an sinah ka thlah hna. Nan pupa hna Izipt ram in an chuak nihin ni tiang hi profet hna ka sal hna kha nan sinah ka thlah peng hna. Persistently, day after day. Ngol loin nikhat hnu nikhat in dongcat loin nan sinah ka rak thlah hna tiah a ti. Le prophet timi hi, oh sorry, cucu phun tampi in tiah a ti i cu phun tampi timi zawn ah cun van zoh ta sih law cu cun prophet timi zeidah si ti kan van zoh ta lai i prophet hna mang rak hman i prophet hna nih hin Pathian nih prophet hna a hman ning hi Bible ca kan zoh tikah phun li hrawnghrang in hmuh khawh a si. I pakhatnak cu ecstasy ti si i ecstasy timi cu minung nih kan khuaruah khawhnak kha a tlau dih i a molh meh bantuk in an um i cu chungin Pathian nih bia a ruahmi hna khan si. Cucun khatin vision tiah kan ti i Pathian nih hmuhnak langhnak a pek hna i cu chung cun prophet hna nih bia an chim tawn. Cu mi cu oracle tiah kan ti oracle kan ti cu Pathian bak nih an hmurka bak ah bia chiah piakmi hna kha. Hiti hin ralkapbu bawipa nih a ti ti an ti kha hnu an chimmi paoh cu Pathian bia bak kha chimmi kha a rak si. Cucun Gil timi cu prophet a bubu in an um i tahchunhnak ah Saul zong kha la a tlaumi kawl lio khan prophet hna sinah prophet a tuah ve tiah timi kha kha prophet a bubu in um i pakhat le pakhat Pathian bia a chimmi an i chim tonhmi kha le kha ti khan a phunphun in Pathian nih hin prophet hna hmangin bia a rak kan ruah ning kha kan si. Zu prophet timi hi khoikan dah ai thok ti si si ahcun Pathian nih Deuteronomy a ngan 18 chung kan zoh si si ahcun Pathian nih Israel miphun hna kha Kanaan ram sinah Kanaan ram ah kalter a hei timh hna tikah cu Kanaan ram i a rak ummi hna minung nih zei pawl dah an rak hman ve ti si si ahcun litin thiam tiah kan timi kanmah kan pupa chan zongah thitlawn tiah kan timi bantuk an rak hmang. Thitlawn timi zong hi sual taktak hi a rak si. Cu Pathian nih hi ka ṭhawlmi hna Kanaan miphun hna nih an hmanmi thitlawn ti bantuk khuachia khuavang hmangin an hei theih lomi thlarau ram i thil a cangmi kha an hei an hei cuanhmi kha Bawipa nih a huat tuk caah le cu bantuk cun a miphun Israel hna zong nih hin an hmang ve sual lai ti a phan tuk caah cu bantuk litin thiam ti bantuk thitlawn ti bantuk kha nan hmang hrimhrim lai lo i profet tu kan pek hna lai cu profet hmang tu cun keimah nih bia kan ruah hna lai ti kha Pathian nih fiang tein Deuteronomy 18 chung kan zoh si ahcun a rak cah tami hna an si. Cu profet hmanh ahcun Pathian nih ralrin a pek rih hna cu keimah nih ka thlahmi hna profet cu hiti hin an si lai i ka thlah lomi hna profet deu cu hiti hin an si lai ti zong kha ralrin a pek hna. Cu ahcun a hon fiang ngaimi pakhat tiah ka ruahmi Pathian profet taktak le profet deu hi zeitindah kan thleidan khawh lai ti si ahcun an rak thleidan khawh ti si ahcun Pathian nih a profet hna cu amah thlahmi profet bak an si ti langhnak hnga ding caah tehte a pekmi hna an rak um. Tahchunhnak in Siangpahrang cauk pakhatnak a ngan 33 chungah Jeroboam kha Pathian mi pakhat profet nih ralrinnak a pek. Cu ralrinnak a pekmi cu tihin si. Cu mipa nih cun Bawipa bia in biakṭheng cu a auhnawh i, Maw biakṭheng, maw biakṭheng, Bawipa nih hi bang na ti, zohhmanh, David innchungkhar chungah fapa pakhat a min Josiah a simi a chuak lai. Cun nangmah cung i zihmui a khangmi khuahrum bo tlangbawi hna cu nangmah cungah hin rai ah a thawi hna lai i miruh cu nangmah cungah hin khangh a si lai, a ti, tiah a ti. Mah hi Bawipa nih a chimmi hmelchunhnak cu a si. Zohhmanh, biakṭheng kha a cim lai i a cung i a ummi vutcam hna cu thlet an si lai, a ti, tiah a ti. Cuti profet pa, profet Pathian mipa nih a hon chim le cangka cun Jeroboam nih khan kha pa kha tlai u tiah a kut a van sawh le cangka in Pathian profet a si caah Bawipa nih cu Jeroboam cu a kut a carter. Kut a car kut a zuk kho ti lo. Cu tlawmpal ah cun zeidah hong cang rih ti si ahcun Pathian bia sorry tlai u tiah cun a hei samh i a kut cu a car i cucaah amah lei ah cun a tum a tum ṭhan kho ti lo. Pathian bia in Pathian mi nih hmelchunhnak a tuahter ning khan biakṭheng zong cu a cim i biakṭheng cung vutcam cu an hlonh hna. Phundang cun Pathian nih a thlah taktakmi profet hna cu tehte he Pathian nih a thlah chih peng hna. Tehte he thlah chih peng hna. Profet deu zong cun um. Baal profet zong kha tamlak an um ti cu kan theih dihmi si. Sihmanhsehlaw Pathian profet taktak cu a chimmi kha a tling hrimhrim lai. Cun Pathian profet hna nih zeidah an rak chim deuh ti si ahcun a ra laimi zeidah a cang lai timi nak nak hmanh khin Pathian nih hihi forth-telling tiah an ti foretelling si loin forth-telling tiah an ti Mirang ca cun a fiang ngai i cu foretelling timi cu a ra dingmi Pathian dantatnak a hong tlung cuahmah dingmi kha chim a si tawn. Cu an chimmi cu Pathian profet taktak an si si ahcun an chim ning tein a tling lengmang. Tahchunhnak ah Jeremiah kong kan rak chim lio ah khan sal an tang i kum 70 an tang lai tiah Jeremiah nih fiang tein a ti na tein profet deu Ananias nih cun nemmam kum hnih ah nan rak kir ṭhan lai tiah a ti. Mipi nih cun Ananias kha an zum deuh. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu Pathian nih a dirkamhmi si caah profet bia ning tein kum 70 hnu lawngah Cyrus nih a hon thlah ṭhanmi hna kha an si. Le kha khan profet hna hmangin Pathian tu nih bia a rak ruahmi hna si. A cheuchum tete lawng in tiah timi hi duh a nung ngaingaimi translation si tiah ka ruat. A cheuchum tete lawng a tling thlu lo. Sihmanhsehlaw anmah ta a zatawk in Bawipa nih profet hna hmang cun a lamkip in bia a rak ruah hna. Profet Isaiah thawk in Malakhi tiang hi an zapi tein profet minung 16 an si. Cu hna hmang cu Baibal ca chungah kan hmuhmi lawng te kha an si. Cun profet lak zong ah hin a chim lawng i a chimmi le a ṭial i a ṭialmi an um. Tu ka van chimmi hna pawl kha an chim pinah a ṭial in a ṭialmi pawl an si. A cheu kha profet cu tahchunhnak ah profet Nathan te hna kha an caṭialmi a lang lo. Sihmanhsehlaw Isaiah ti bantuk Daniel ti bantuk tu kha an caṭialmi zong a tang chih. Caṭial i tangmi hi profet minung 16 an si. Khate khan profet hna hmangin Bawipa nih a hlan lio cun kan pale sinah hin bia a rak ruah hna tiah a ti. Hika zawn te van pial ta ka duh rihmi cu zeidah si cun Pathian nih hin zeitindah a sining kong he a dang tein a langhter ṭhan ti si ahcun Rom a ngan pakhat a hme pakul kan rel si si ahcun Pathian nih hmuh khawh lomi a sining le a ṭhawnnak kha sermi thil in a langhter ṭhan tiah a ti. Cucaah zum lotu hna zong nih Pathian bia a thei bal lomi hna zong nih Israel miphun cu profet hmurka in Pathian sin kong an theih sawk. Sihmanhsehlaw Israel mi a si ve lomi hna zong nih khan cu Pathian sin cu dah an hmuh khawh hnga ti si ahcun sermi thil Pathian nih a sermi van arfi thlapa nika vialte hmangin Bawipa nih a sining zong hi aa langhter thotho ti kha Rom ngan pakhat pakul ah hmuh khawh a si. Cun cu sermi thil lawng si lo tiah ti. Paul nih hon peh ṭhanmi cu kan chia ṭha thleidannak zawn ah Pathian nih bia kan chimh ṭhan tiah a ti. Jentail mi kha Jew miphun bantukin nawlbia an ngei lo natein nawlbia nih tuah u timi hna kha nawlbia nih tuah u timi ruangah si loin an hon tuah tikah thil ṭha an tuah tikah an chiaṭha thleidannak nih thiam a coh hna. Cu ve bantukin nawlbia nih tuah hlah u a timi zong kha nawlbia an thei lo natein nawlbia nih tuah hlah u timi an tuah tik poah lai an nawn maw thil an fir maw mi an thah tikah cu an chiaṭha thleidannak nih cun sual a phawt thotho hna tiah a ti. Cuticun Pathian nih a sining cu ai lang. Cu pinah anmah Jew miphun pawl zong kha nawlbia hmangin Pathian nih an sining ai lang ti kha hika zawn i Hebrew caṭialtu pa nih a hlanlio kan pupa hna sinah Pathian nih profet hna hmangin a cheuchum tein le phun dangdang in bia a rak chimh hna. Sihmanhsehlaw a hme pahnihnak ah sihmanhsehlaw atu kan chan a hlan chan le atu kan chan atu kan chan tiah timi hodah si kha lio minung hna AD 60 hrawnghrang i a rak cangmi hna minung nih kan chan tiah timi ka si. Jesuh Khrih a chuah hlan chan le Jesuh Khrih a chuah hnu chan tiah chan hnih in ṭhen a si. Jesuh Khrih chuah hlan paoh kha chan khat Jesuh Khrih a chuah hnu in vawlei dongh tiang hi chan atu kan chan tu ah hin cun chan hmanung bik a simi chan ah hin cun hi Jesuh Khrih a chuah hnu in chan hmanung bik timi in these last days tiah ti hi chan hmanung bik hi ni hmanung bik hna caan ah hin cun kan sinah kanmah sinah hin kanmah zumtu hna sinah hin a fapa in bia a chim cang. Fapa in bia a chim. A hlan lio cun profet hna hmang in bia a chim. Sihmanhsehlaw tuchan kan chan ahcun a fapa tu in bia a chim. Cu a fapa in bia a chim cu Pathian nih amah le amah ai langhter ning a si. Cu hlan cun profet hna hmang in ai langhter, sihmanhsehlaw tu ahcun a fapa hmang bakin ai langhter. Cucu a hmanung bik Pathian nih ai langhter ning a si. Tuak ulaw Malakhi in Jesuh Khrih a chuah hlan karah Bawipa nih amah le amah ai langhter ti lo, bia a chim ti lo, kum 400 chung bak muihnak in a khat. Kum 400 chung profet nih bia an chim ti lo. Cu ruangah anmah Jews miphun zong kha Bawipa nih kum zali chung bia chim ti lo tikah a karlak ah zeidah cang? A phunphun in Farasi ti bantuk, Sadusi ti bantuk zong an hun chuah thluahmahnak a si. Biakam hlun na rel tikah khoika dah Farasi na hmuh? Na hmu lai lo. Sadusi kha na hmu na hmu lai lo. Sihmanhsehlaw Malakhi thawk in Pathian nih bia chim ti lo kum zali chung Bawipa a daih tikah khan Bawipa nih bia a chim lo hrat ahcun minung nih kan ruah dap in an rak kawl tikah kha tikhan a phunphun in an hun chuahnak zong kha a si. Cu a fapa cu ahodah a si ti kha a min a ṭial rih lo. Hebrew caṭialtu nih hin Pathian fapa in bia kan ruah tiah a ti i Jesuh timi min a chim rih lo. Sihmanhsehlaw a tangmi Hebrew kan zoh te lai i hi ah cu a fapa cu mi zeidah a si ti kha fiang deuh in detail deuh in a kan chimh te lai. Nihin zongah cu fapa cu mi zeidah a si? Jesuh kan ti rih lai lo natein cu fapa cu mi zeidah a si ti kha kan hun chim te lai. Pathian nih Israel mi hna sinah Moses hmang a rak timi cu kha Moses na miphun hna sinah hin tin bia chim hna tiah a ti. Cucaah Moses nih tihin bia chim hna. Nannih lakah hin Deuteronomy a ngan 18 a hme 15 mu. Deuteronomy 18 15. Nannih lak in nan unau hna chungin Bawipa nan Pathian nih nan caah profet pakhat keimah bantuk a chuahter lai i amah cu a bia nan ngaih lai tiah profet Moses nih a rak chimh ta mi hna. Nanmah chungah hin nan unau chungah hin keimah bantuk hi profet Bawipa nih a rak chuahter te lai i a bia nan ngaih lai tiah a ti. Cucu Jesuh Khrih hi Moses nakin a ngan deuh timi Bawipa nih caan ṭha ang pe ti kan zoh te tikah Jesuh Khrih le Moses an i khahnak kong kan chim te lai. Ta Jesuh Khrih hi Bawipa nih hmanung bik a hon thlahmi Moses sinah a rak chimmi Moses bantuk a si nain Moses nakin a ngan deuhmi profet a kan thlah piakmi si. Cu zawn te ahcun hon chim ta ka duhmi um. Zeiruangah dah Muslim pawl Muslim an chuah ti si si ahcun Jesuh Khrih prophet pakhat cu an pom ve. Sinain Jesuh Khrih hnu ah Muhammad hmangin Bawipa nih bia kan chimh ṭhan e ti an ti caah Muhammad hi Pathian nih Allah Pathian nih minung bik vawlei mi hna caah prophet a kan pekmi the last and final prophet from Allah tiah an rak zumh caah khan hi biaknak dangpi a chuahnak si. Ka kan ram ah Mormon biaknak Joseph Smith nih Pathian nih bia ka chimh ve bia ka ruah ve tiah ti caah cult tiah kan timi hna biaknak pialsual tiah an chuahnak a si. Nin cu zongah kan Lai miphun chungah hin Pathian nih bia ka ruah tiah chim hmangmi te kan um. Ṭih a nung taktakmi si. Pathian nih bia an ruahmi an chimtermi hi Bible ca bantuk maw palh lomi si tiah kan zumh hnga. Bible ca hi Pathian bia kan ti ko. Pathian nih bia a ka ruah tiah na ti tikah le Pathian bia to ka chim hi tiah na ti tikah hin Bible ca bantuk in maw si hnga? A si lo cu. Pathian nih bia ka ruah aw ka theih ti phunphai na ruah sual si ahcun pastor sin na kal lo si le sizung ah kal colh. Thluak a hmaan lo tinak si. Pathian nih ahohmanh pumpak bia ruah ti hna lo. Zeiruangah tling tein a kan ruah ciami a kan pek cang cu te. Ka chim cang kha Pathian bia ngaih na duh ahcun Pathian bia ruahmi ngaih na duh ahcun Bible ca hi thangpin rel tuah. Na hna an thei suah si. Cucu Pathian bia si. A palh kho lomi. Voltaire timi pa French philosopher pa nih timi cu Khrihfa biaknak hi hrawh na duh ahcun an Bible ca hi a hmaan lo ti va ti hna lo tiah a ti. Ninni ah Bible ca i zat lo phunphai in le Bible ca zumh duh huaha lo phun in le Bible ca hi minung ṭial chommi ti phunphai in Pathian nih bia ka ruah tiin Revelation thar ka hmu ti phun ti Muhammad bantuk deng Joseph Smith bantuk deng minung kan tam tuk cang. Thazaang kan pek hna lo ding a biapi ngai. Nangmah zong na si lo dingmi a biapi ngai. Jesuh Khrih hi Pathian nih a hmanung bik a biaruahnak ah a kan hmanmi fapa a si. Cu keimah bia si maw si hlah. Tu ka van relmi ka si. Sihmanhsehlaw atu kan chan, chan hmanung bik a simi chan ahhin cun kan sinah a fapa in bia cu a chim. A fapa leng in biadang a chim ti lo. Cu fapa in a chimmi tu kha zultu hna nih an hon ṭial chinmi tu kha si. Cu Pathian bia kan timi cu si. Cu fapa hmang in a chimmi le zultu hna nih an hon ṭial chinmi kha ni nih Thiang Thlarau nih minung hna kan nunnak ah fiannak a hon kan pekmi kha si. Thiang Thlarau zong nih biathar an chim lai lo. An chim hrimhrim lai lo. Thiang Thlarau nih Bible caleng biathar a ka ruah ruah tin ruah si si ahcun ka chim ṭhan bantuk ka chim ṭhan rih lai. Pastor sin na kal lo si le sizung ah na kal hau. Pathian bia hi Bible ca caang Bible ca tu hi kum thong hnih leng kan kut chungah Bawipa nih a kan chiahpiakmi tu hi nihin ni tiang Thiang Thlarau nih a hman lengmang mi si. Jesuh Khrih nih bawmtu Thiang Thlarau ka thlah te tikah cun amah duh bia chim lai a ti lo cu kan chimh ciami hna kha an fianter hna lai tiah a ti. Cu lawng hlah Thiang Thlarau nih hi a thimi sualnak nih a ukmi kan mihlun sinak nun thar kha a kan pek cu. Hrin ṭhannak Thiang Thlarau rianṭuannak lawng hmuh khawh a si. Cu hnu lawnglawng ah Pathian bia zong a thawtnam theih khawh a si. Pathian bia zong a fian khawh a si. Cu Jesuh Khrih hi Bawipa nih hmanung bik prophet a kan pekmi a si. A prophet a si lo, the prophet a si. Nizan tini ah khan CBCUSA consultation kan tuah. Kan tuahmi ahcun Bible siang kan nei kho lai maw ti kha si. Cu ahcun ca an ṭialmi chungah khan an rak i palh sual i How to study a Bible tiah khan ti. Hihi a Bible nan ti duhnak hi a sullam um maw? Ziah the Bible tiah nan ti lo tiah ka ti hna i an fiang colh. Tahchunhnak ah Johan Thawngṭha ngan pakhat khi Jehovah Witness pawl nih an ṭial. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was a God. Jesuh Khrih kha Pathian nih a serchommi Pathian hme ti lakah Pathian pakhat lawng a si tiah an ti. A si lo. Pathian tling a si. Cu bantukin Jesuh Khrih hi profet hna kha a cheu chum ti lawng Bawipa nih bia a rak kan ruahnak ah a hmanmi hna sinatin Jesuh Khrih cu the prophet, prophet taktak Pathian sining tling tein a kan chim khotu, Pathian sinah a minung hna a kan hruai khotu le Pathian kha a minung hna he a kan tonter khotu prophet tling amah lawnglawng a si. Moses he an khahnak cu Moses zong kha Pathian nih Moses lawnglawng he prophet hna lakah hmaitonh tein bia ruahmi a si. Jesuh Khrih zong zungzal a hmunmi ah khan Pa Pathian he hmaitonh tein a rak um pengmi Pathian tling sinak a hngalmi pa a si. Moses chikkhat te lawng Bawipa nih a hmai a hmuhter. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun pa sinak kha tling tein a hmuh caah Moses he na lo natein Moses nakin a ngan deuhmi a sinak kha a si. Sa a fapa bia kan ruah. Fapa bia kan ruah. Sorry, mang ka to piak than ta te lo. Cu a fapa cu mi zeidah a si timi kha a tangmi tiah von zoh ta ka duh. Pathian fapa ti lawng a hman. A fapa in bia cu a chim. Jesuh timi min a ṭial rih lo. Hi hi caṭialtu nih timh ciammam tein a fapa tiah a hmanmi a si. Jesuh ti hman kho ko sihmanhsehlaw a fapa. Cu fapa cu zeidah a si? A hon pemi cu cu a fapa thawng cun Pathian nih van le vawlei vialte kha a ser hna i amah cu Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a thimmi cu a si. Cu fapa kan timi cu hodah a si hnga? Cu fapa cu hodah a si tiah careltu nih an hon hal tikah cu a fapa cu cu fapa thawngin cu Pathian nih vawlei van le a chung ummi vialte kha a ser hna i cu pinah a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a thimmi kha si ah cu fapa cu cu bantuk cu si. Pathian nih ro vialte cotu dingah a thimmi pa. Anmah Jew miphun ahcun kanmah Lai miphun zong a si ko khah. Kan fapa le upa bik nih pa le ro co a si. Cu bantuk cun Jesuh Khrih kha cu fapa cu cu sertu Pathian nih ro vialte cotu dingah a pekmi a si. Salm pahnih kan rel si ahcun Bawipa nih a chimmi cu ka thanh lai tiah siangpahrang nih a ti. Cu a chimmi cu hi a si. Bawipa nih a ka thawh i nangmah cu ka fapa na si, nihin ni ah hin kan hrin. Ka hal law miphun vialte hi nangmah kan pek dih lai i vawlei hi a dihlak in nangmah ta a si lai. Salm khi Jesuh Khrih kong a si tiah ka chim tawn. Salm pahnih i cu nihin ah ka fapa na cang tiah timi pa le hong ka hal law miphun vialte le vawlei vialte hi nangmah ta a si lai, ka rocotu na si lai tiah a rak timi pa kha hi fapa hi a si. Hi fapa hi a si. Cu pa kan biakmi kan Pathian nih a roco dingah rak sermi pa a si. Cu lawng hlah, amah hmang cu zeizong vialte hi ser a si fawn. Cu pa hmang cu zeizong vialte hi ser a si. Khoika dah kan hmuh? Johan Thawngṭha ngan pakhat a hme pathum tunai kan relmi ka van rel ṭhan ta lai. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo tiah a ti. Cu fapa hmang cun Pathian nih van le vawlei hi a ser. Cu pinah Kolos a ngan pakhat a hme pahleiruk ah Kolos a ngan pakhat a hme hleiruk ah Pathian nih Khrih thawng cun van le vawlei i a ummi thil vialte kha a ser hna. Hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawlngeitu thlarau hna, uktu thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei i a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna. Bawipa in sunparnak co ko seh. Van le vawlei mit mi kan hmuh khawhmi si, kan hei hmuh khawh lomi thlarau vanmi hna zong kha Pathian nih cu fapa hmang cun a sermi an rak si. Cu lawng hlah, amah hmang in a ser lawng si loin amah ca ser ding sermi lawng te a si. Hi nangmah hmang kan ser lai hi nangmah ta a si lai tiah Pathian nih a rak kamhmi a fapa kha a si. A hon pe rihmi cu amah cu Pathian sunparnak in a ceu i Pathian he aa lo taktakmi kha a si. Hika hin radiance silo effulgence timi biafang a hman i Greek biafang zongah a hmanmi hi cu biafang pakhat ti lawng cu a hman a dang a hmang ti lo. A han fiang cemmi cu zeidah a si ti ahcun wisdom timi Pathian fimnak fimnak hmangin Pathian nih hi van le vawlei a sernak phungthluk bia chung i phungthluk bia 26 chung i kan hmuhmi kha si. Anmah Jews pawl nih an neihmi Bible ca chung zongah cu cu kong cu a ṭial i hika zawn ah hon fianter khunmi cu cu Pathian nih hai ai lo taktakmi si amah sunparnak phundang in chim si ahcun Pathian khi nika kha si law cu nika nih a ceunak le a lumnak a hon kan pekmi bantuk khi cu fapa cu cu Pathian he palh awk ṭhalo dingin cu Pathian ceunak a simi pa cu a si tiah a kan ti. Hon pe cun van vawlei kha sorry cun Pathian he aa lo taktakmi a si timi zawn te kha chim ṭhan ta ka duh. Hika zawn hi biafang hi hmunhma cheukhat ah cun Pathian muisam keng in timi image timi fang a hman tawn natein hika zawn hi biafang a hmanmi Pathian he aa lo taktakmi timi zawn ah hin cun Greek biafang i character timi biafang kha hmanmi si. Cu character kan timi cu ziaza kan timi kha si. Mirang biafang i kan rak kan van ratpimi character ziaza kan timi. Amah Greek zong ah kan character ti bak kan chuah kha si. Hmun dang ah hmang fawn hoi. Cuka zawn te lawng cu hman mi si. Phun dang in chim si ahcun Pathian sining hngalh duh ahcun Pathian ziaza hngalh duh ahcun Fapa Jesuh Khrih a tling dih ti ka chim duh mi si. Hmuh khawh lomi Pathian a ziaza vialte phundang cu na pa na lo bak e tiah kan ti tikah khin an mui ma kan chim duh deuh, an pumrua ma kan chim duh deuh siloah an zia kha dah kan chim duh deuh. An zia kha chim duh mi si. Mit hmuh khawh lomi Pathian ziaza a keng i cu Pathian he aa lo taktakmi. Tahchunhnak ah Johan thawngṭha pahra 30 ah Philip nih na pa cu kan hmuhsak tuah tiah ti tikah Jesuh Khrih nih ziah Philip na sinah mah can kum cang ṭung ka pa cu na hngal kho bal lo maw? Phundang chim ahcun keimah na ka hngal hi ka pa hngalh tuk si cang. Ka pa le keimah hi ṭhen awk kan ṭha lo. Kan zia hi ṭhen awk a ṭha lo ti ka chim duhmi a si. Cucaah Jesuh Khrih cu cu Pathian mithmuh khawh lomi Pathian cu Fapa cu mithmuh khawh lomi Pathian he ai lo taktakmi a ziaza a kengtu a si. Cucu a dirhmun sinain zeidah a kan tuahpiak ta? Cu Fapa nih cun zeidah a kan tuahpiak ta? A hon pehmi cu minung cu an sualnak kha a thianhpiak dih hna hnu in tiah a ti. Minung cu an sualnak kha a thianhpiak dih hna hnu in hika zawn te hin sualnak thianhtu mi zeidah a si kha annih hi Jew miphun an si tiah ka ti cang kha. Cahlun kan zoh tikah sualnak thianhnak hnga ding caah ṭuanvo ngeitu bikmi cu tlangbawi an si. Tlangbawi sinah tu meheh ṭhuro ti bantuk i ken i cu tu meheh ṭhuro ti bantuk cu raithawinak a kan pek tikah na sualnak cu ngaihthiam na si. Na sual thah na si cang tiah cu tlangbawi nih sertu Pathian le minung karlak ah aiawhtu in a kan dirpiak i Pathian sinah hi Pathian hin zeidah a duh ti kha ṭha tein a hlat i cu Pathian duhmi te cu a kan tuahpiak tikah cu Pathian nih cu Pathian thinhunnak a ing dingmi minung misual pa kha a sual thlahpiak ngaihthiam a si. Hebrew ngan panga pakhat kan rel tikah Jesuh Khrih kong he pehtlai in tlangbawi ngan paohpaoh hi a mi hna chung khan thim a si i anmah aiawh in Pathian rianṭuantu ah chiah a si i sualnak ca i laksawng pek le raithawinak tuah kha rian a si. Tlangbawi cu minung sin thim a si, a hlei in Aaron chung in thim a si. Cu Aaron chung in thim a simi cu Pathian miphun, Israel miphun a simi hna an sual thianhpiaktu dingah raithawinak petu dingah thimmi si. Zeidang ah ṭuan ding a si lo. Ca tlangbawi rian hi rian dang tampi si lem lo dahawh. Hi raithawinak petu dingah Bawipa nih a rak fialmi a si. Cu tlangbawi rian cu nihin ni ah pastor hi pek kan si. Ca pastor zong nih kan rian kan i theih lo sual i kan rian si lo mipi kan tuah lengmang tikah khin zeitindah mipi nih hei kan hmuh ning si. Kan rian ngan bik mi cu zeidah si? Sualnak ca i laksawng pek raithawinak tuah. Pathian le minung karlak ah lamkaltu si i Pathian duhmi kha zeidah si ti kha fiang tein hngalh i cu Pathian duhnak cu mipi sinah hei chim a sualnak thlahpiak kha a si. Sihmanhsehlaw cu biakam hlun i tlangbawi hna le cu fapa cu tlangbawi dirhmun an ngei ciocio ko nain zeitluk in dah tlangbawi an sinak kha ai dan ti kha hika Hebrew thotho nih a kan chimhmi um. Qualitative different tiah ka ti. A quality ai dang tuk. Hebrew pali 14 in 16 ah khan minung hna an sining. Sorry, Jesuh Khrih sining ko han rel tam lai. Jesuh Khrih cu tlangbawi cu zei bantuk dah a si? Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan a si. Vawlei tlangbawi cu minung nih serchommi puan biakinn chung i thiang bik hmun ah a hei lut i Pathian sinah raithawinak a tuahmi cio khi a si. A thlam lawng a si. Sihmanhsehlaw hi kan tlangbawi ngan cu Pathian umnak hrimhrim vancung bawi Pathian ṭhutnak bawi ṭhutdan hrimhrim ah khin a hei lutmi kha kan ngeihmi a si. A ngan pakua hleikhatnak ah tin a ti ṭhan. Jesuh Khrih kong he pehtlai in. Sihmanhsehlaw a um lai ding a rak simi hika i um cangmi thil ṭha hna tlangbawi ngan Khrih kha a ra cang. Rian a ṭuannak thlam cu a ngan deuh i a tling deuh. Minung sermi a si lo. Cu a sullam cu sermi vawleicung thil i aa telmi a si lo tinak a si. Biakam Hlun tlangbawi hna nih cun hi vawlei i serchommi vawlei chungah sual raithawinak an tuah cio khi si. Sihmanhsehlaw anih cu tlangbawi ngan a sinak le a quality ai dan tuknak cu hi vawlei serchommi an si loin khi van hrimhrim ah khan dakaw a thisen ai ken i pa umnak ah hi kan luh hnawh i ka pa an sualnak ngaithiam hna tiah a kan ti piaktu rai a kan thawi piaktu kan tlangbawi a si hi ti kha hika zawn ah a kan chimh duhmi a si. Cu bantuk tlangbawi si. Prophet lawng a si lo, tlangbawi ngan taktak a si. Aaron tlangbawi phun zong si loin Melchizedek tlangbawi phun an sinak zong kha Bawipa nih a rem ti kan zoh ṭhan ti lai. Cu tlangbawi sinak lawng ma si hlah, a thisen hrimhrim kha zei bantuk thisen dah si ti zong kha Hebrew Hebrew thotho nih a kan chimh ṭhanmi um. Atu dai ka hon relmi a ngan pakua 12 ah kan ka van rel ṭhan lai. Khrih nih thlam chung khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awk caah cawfa thi siseh meheh thi siseh aa put lo amah thi theng te kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeiruang ah dah Jesuh Khrih nih cawfa le meheh fa le laileng fa ti bantuk thisen min man ai ken lo. Ai ken lonak ruang um. Cu bantuk thisen nih cun a ti. Kan sualnak kha a thianh kho ngaingai lo tiah a ti. Minung kan sualnak hi kan thil cungah a seh cangmi zei bantuk hmanh nih a thianh khawh ti lomi sualnak a seh in seh cangmi si. Cu i a seh i a seh cangmi sualnak cu saram thisen menmen nih a thianh kho lo. Cu a seh cangmi cu sahphiat sawh ngah ti lo zei a si Clorox bak na hman bantuk a si. Jesuh Khrih thisen lawnglawng nih a thianh khawhmi a si caah khan cu lawng hlah si kha sual phuhrunnak timi kan deihmi zong kha hi saram thisen nih cun cu phuhrunnak kan timi guilt kan timi kha a la kho ngaingai lo eh tiah Jesuh Khrih thisen lawnglawng nih cu sualnak zong cu a thianh khawh pinah cu minung sual phuhrunnak nih a ukmi zong cu a sual phuhrunnak kha a lakpiak ee tiah a kan ti. Johan thawngṭha pakhat 29 tipil petu Johan nih Jesuh Khrih kha hon hmuh cang khan zoh hmanh u khi minung sualnak a kalpitu Pathian tuufano te khi tiah a timi kha si. Amah thisen lawnglawng nih kan sualnak a kan thianhpiak khawh. A hon pe rihmi cu dah si kha tangte a hon pehmi cu minung cu an sualnak a thianhpiak dih hna hnu in vancung ah khan liangngam bik Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Zeiruang ah dah a ṭhut Jesuh Khrih hi? Ziah a dir ko lo. Hebrew ngan pahra 12 13 ah hi vawlei mi hna tlangbawi hna an rian ṭuan tikah an ṭhu maw ṭhu hlah. Judah tlangbawi hna nih cun dirhmun in an rian kha an ṭuan ee ti. Dirhmun in nifatin te khan rian an ṭuan ti. Ruang an nih an ṭuanmi kha cu zungzal ca in a hmunmi si lo caah khan an rian kha a dih kho bal lo. Minung an um chung kha sualnak a um chung kha raithawinak tuah peng a hau. Ca ṭhutnak caan hmanh an ngei lo. An dirhmun in nifatin tein kha raithawinak rian kha an ṭuan na tein Jesuh Khrih cun voikhat ah za lakin raithawinak kha a pek dih hnuah pa or le kam ah a ṭhu. A ṭhu timi cu a rian a lim cang tinak a si. Bawipa sunparnak co ko seh. Zan hin ni ah Zumtu hna sathi luanh lengmang kan hauh lonak a si. Jesuh Khrih thisen nih voikhat ah za lak in a tuah cang i amah zong nih it is finished. A dih cang, ka lim cang. Cu ruangah a ṭhutnak a si. Cu pa cu dak ei hi fapa Bawipa nih hmanung bik i nannih kannih biaruahnak ah a kan hmanmi pa a si hi. Mi menmen si lo ai. Hme palinak Hebrew ah dang te a van ṭial na tein ka van rel ta ko lai. Pathian nih fapa cu vancungmi hna a pekmi nakin a ngan deuhmi min a pek. Vancungmi hna nak ngan deuh ah a ser. Vancungmi kong kan cawn cang kha. Vancungmi hna nakin a let nganmi a Bawipa nih a ser i a min min zong min cungnung deuh a pek. Gabriel min hi min ngan tuk a si. Michael min hi min ngan tuk a si. Sinain cu Gabriel le Michael min in ahohmanh khamh kan si bal. Philippi a ngan pahnih kan rel ti si ahcun min vialte lak i min cungnung bik kha Bawipa nih a pek i Jesuh Khrih min upat peknak caah cun lei vialte Jesuh Khrih cu bawi a si tiah an ti lai. Khup vialte nih amah cu an biak lai. Curuangah Jesuh Khrih min lawnglawng he Bawipa nih vawlei mi hna khamhnak caah hmanmi si. Cu min cu amah lawnglawng he a pekmi si. Vanmi hna nak ngan deuh ah Bawipa nih a sermi a si. Hebrew cu a ngan pahnih ah hin kan hon zoh ṭhan te ko lai bua van rel chung ko ning law a hme panga pariat ah Pathian nih ser a rak timhmi vawlei uktu ding ah khan vancungmi cu a chia hna lo atu i kan chimmi cu cu vawlei kong cu a si. Sihmanhsehlaw cathiang hmun khatkhat ah Pathian minung hi zeidah a si a kong hi na ruah minung hi zeidah a si na hnak kar ah na ten caan tawite chung cu vancungmi hna nak niam deuh ah na rak ser taktak sunparnak le upatnak kha na chinh i zeizong vialte uktu ah na ser tiah timi minung kho dah si Jesuh Khrih kong ka chim duhmi si minung sinak ai lak lio ah khan cun vanmi hna nak niam ah rak ṭhumh tak a si khi vanmi bantuk na ṭhawng lo vanmi bantuk duhnak poah a kal kho lo minung sinak ai lak caah Pathian sinak in Pathian a sang cem a chang ah vanmi pathumnak ah minung si ko vanmi sinak kha hon lonh ta dak i minung sinak nangmah le keimah sinak kha ai hrawm ruangah khan chikkhat cu vanmi hna nak niam ah rak ser a si sihmanhsehlaw thihnak a thawh ṭhan hnu ahcun min cungnung bik kha pek a si cu Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ahcun zeidah a si nangmah le keimah zong kha vanmi cungah hon cawi kan si Bawipa sunparnak co ko seh Jesuh Khrih nih minung sinak ka hrawm hna si law nihin ni an nang le kei hi vanmi nak niam deuh kan si peng rih lai cu Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih kan sining ai hrawm duh ruangah le cu kan sining cun vancung khua a kai ruangah hin kan ni nangmah le keimah hi vanmi nak sang deuh Bawipa nih a kan thim kan si cu. Cu ruang ka Paul nih Korin Khrihfabu sinah vanmi biaceihtu kan si ti lai nan thei lo maw tiah a kan tinak kha si. Cu pa cu Bawipa nih ni ah ni hmanung bik biaruahnak ah a kan hmanmi a si. Amah lengin biadang kan herh ti lo. Amah lengin profet dang kan herh ti lo. Amah lengin tlangbawi dang kan herh ti lo. Cu pa hmang cun Pathian amah le amah kha tling tein ai phuang cang. Pathian hi i phuan lo khawh bak si. Ai phuan hi nang le kei caah vanṭhat tuk bak a si. Pathian nih a sining hi Khrih a tling tein langhter hlah selaw ni nih nang le kei hi sual ngaihthiam lo pin kan um hnga i kan duh paoh in kan nung hnga i kan chuah chan cu hell tak khi kan vai huah ding men si ko hnga. Eternal damnation zungzal hrem hmun ah hei kal ding men kan si hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nih a sining kha vawlei a dawt hringhran caah Fapa Jesuh Khrih hmangin ai langhter. Jesuh Khrih Pathian nih hmanung bik bia kan ruahnak bia a si. Thiang Thlarau hmangin cu bia cu nihin ni ah a kan fianter i nihin ni zongah cu Jesuh Khrih min cun mi tampi Bawipa nih a minung ah a auh thluahmah rih ko hna. Nihin ni a minung a thlen cuahmah rih ko hna. Nihin zongah an thlen rih lomi um sual si ahcun Thiang Thlarau nih hi bia hmang in thleng hram hna seh. Thiang Thlarau nih fiannak in pe hram hna seh. Cucaah Pathian bia hngalh na duh ahcun a dang khi va au len hlah. Rawl ulnak zong Pathian bia kawl vai tim hlah. Laimi hi lamphawk kan rak uar ngai le Pathian bia study tu huam lo le Pathian bia cawn huam loin rawl ulnak phun in Pathian kong hngalh ai tim tukmi kan si caah hin ṭih a nung tuk. Hi lamphawk hi lamphawk ṭihnung taktak a si. Nai an ka chimh. Laimi hi Pathian bia in pianthar i tim loin rawl ulhnak pianthar kan i tim ee tiah an ti. Rawl ul hi piangtharmi ca lawng ah tuah dingmi si. Piantharnak ca tuah dingmi si lo. Jesuh Khrih hmangin Bawipa nih bia kan ruah cu hi Pathian bia tling tein a kan pekmi kan si. Cu Jesuh Khrih a thlah hnawhchan le cu Jesuh Khrih hmangin bia kan ruahnak zong ah cun a zeidang tampi khi lima tim lem lo. Kum 30 le kum thum chung tiang cu cun kum thum te Jesuh Khrih nih ai hmaithlak mi cu zeidah a si? Minung hna i kan ral ngan bik a simi, minung hna i kan piahtana ngan bik a simi kan sualnak thianhpiak a si ko. Nihin ni ah piatnak phunphun kan nei. Chaw le va kan tlamtling lo, chungkhar ah kan tlamtling lo, rian kong kan tlamtling lo, ngandamnak kan tlamtling lo. A hmaan. Khakha piatnak hme tein si hrimhrim lo, a hmaan. Sihmanhsehlaw kha pawl cu minung nih an tuah khawhmi lawngte a si. Sinatein aw, Pathian Fapa Jesuh Khrih thlah cu mi zeihmanh nih mi zei bantuk mi ṭhawng ṭha mi rum mi lian ngan mifim hmanh nih zeitik hmanh ah an kan solve piak khawh lo dingmi zeitik hmanh ah a kan chuahchanh khawh lo dingmi kan sualnak cung i thianh kha Fapa Jesuh Khrih i a rat hnawhchan cu si. Tani ni ah na phaisa neih lo kha na piah ngan bik ah ruat sual ci lai ci. Nan fa neih khawh lo kha, na nupi neih khawh lo kha, na pasal chi khawh, na pasal neih khawh lo kha, rian na hmuh khawh lo mi kha, na pawngkam hin rem khawh lo mi kha maw na piah ngan bik ah ruat sual ci lai ci. Na piah ngan bik mi hi na sual a si. Sual a si. Hell an thlatu ding kha si. Cu piah ngan bik cu Bawipa nih Fapa Jesuh Khrih hmangin an phisin piak cang. Cucu nai lawmh bik dingmi si ko. Cu nih cun piatna dang kha duhsah tein fawizaang deuh in an tei piak lai. Nang nih cun Bawipa nih rumnak zong ka pe ti na duh men lai, ngandamnak zong na duh men lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin a ngeihmi vialte lakah pakhat te lawnglawng a ngeihmi Fapa Jesuh Khrih tu kha an pek cang cu. Jesuh Khrih an pek ah hin an pek dih cang Bawipa nih a ngeihmi vialte an pek dih cang. Thil dang zeihmanh an batmi um ti lo. An batmi um ti lo. Jesuh Khrih an pek ah khan a za cang. Ka ngeihmi vialte kan pek cang tiah kan ti. Cu Bawipa nih hmanung bik bia a kan ruahnak si cucaah lamdang in Pathian nih bia hi kawl len ding si lo. Jesuh Khrih ah hin tling tein Bawipa nih a kan pek cang. Nihin ni a sual a ngaichih lomi kan um sual si si ahcun nihin ni hi thawngṭha nih na sual in ngaichih ter hram seh. Jesuh Khrih a rat cu na sual thianhpiak dingah a rami si. Jesuh Khrih hi hi fapa hi Bawipa nih nangmah le keimah a sining kong a kan hngalhternak ah hmanung bik a hmanmi fapa si ti kha ti chung kan hrawm khawhmi si Bawipa nih kan zapi thluachuahnak pek piak ko seh. A ṭha tuk hringhran. Hi vawlei cung kan nun chungah a sunglawi bikmi cu Pathian dawtnak theih i biakinn thiang chungah a rak i pummi a si i tuni tuzan lei ah a rak i pummi zumtu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna in pe hna seh law hmaizarh caan ah dam le lawm te kan ton khawhnak kha pumpak ka thlacamnak cio a si ko seh ti kha tlawmpal te chim ka duhmi a si. Lunglawmhnak khi chim tlawmpal te chim ka van duhmi cu tuni kha ka hmai ka speaker kha ṭha lo le ka chimmi kha nan thei lo sual ah caan a hmangtu hi Calvary sang a si i Calvary sang lawng si loin Calvary sang chung hmanh ah mi santlai lo bik tiin kei hna hi chairman hi bantuk hin an van ka thiah le taksa in kai lawm tuk si kaa lawm taktak si. Zei ruang ti ahcun an hmuitinhmi ka hmuh i tho usih law sau usih kan zapi tein Pathian hrang hin ṭuanṭi usih timi khi an thinlung si le atu ni caan ah a thar in ka hram bak in an van ka bawmh ti bantuk hna khi ka thinlung ah ka kaa lawm tuk hringhran. Hi bantuk nan rianṭuannak hruaitu upa rianṭuantu upa vialte nan cungah lawmhnak bia chim loin kum kho hrim hlo timi kha tlawmpal te chim ka duhmi si. Hruaitu kut cungah caan kan pek ṭhan. Zapi tein dirhmun pumpak khan dir hna sih. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah cung lawng te ah saupi ka kawl lungdaihnak kha atu lawngah ka hmuh. Thangṭhat awk a tlak i upat awk a tlak i biak awk a tlak tiah a pemhmi hna nih tuchun tuzan lei hika hmun le hma ah amah biak awkah le amah thangṭhat awkah le amah sunlawi awkah a rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah damlo ruangah maw zawtfah ruangah maw rian le khai ruangah maw hika hmun le hma ra kho loin mah le umnak cio in amah rak thangṭhattu vialte hna nan cungah le ramdang tiang hmanh in amah Pathian rak thangṭhattu a rak biatu vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau lamhruainak le Thiang Thlarau umpinak cu atu le a zungzal nan cungah hmun caam cing ko seh. Amen. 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 Gideon siasaki hmangin ral teitu Pathian Jericho khua khualian ngan cu a tei minung ṭhawnnak le tuaktannak hrim ai tel lo Pathian ṭhawnnak hmangin Gideon nih ral a tei. David nunnak kha tuanbia cu ṭha tein zoh law a ral hna hmai zongah a thin phang lo. A ral hna hmaiah cabuai kha an hun i a ral hna hmai zongah zaam lo. Pathian nih a.